Сӑра тултарнӑ алтӑрпа чӑваш хӑна кӗтсе илет, эрешлӗ кӗрекене лартса апат-ҫимӗҫне сӗнет. Тутансамӑр. Виктория Дмитриева, Ҫӗнӗ Шупашкар хули. Ӗлӗкхи йӑлана пӑрахмасӑр ҫӗнӗрен йӑла кӑларнӑ. Эпӗ те паян сирӗн пата ҫӑкӑр тӑварпа килтӗм. Хӗвел ҫӑкӑр пӗҫернӗ. Манӑн асанне хӑнасене килсе сӗтел ҫине ҫуппа чӑкӑт лартать. Эпӗ те вара сумкана пушка ҫук чӑкӑта илсе пытӑм. Петя хӑйне пӗҫертӗм. Хамӑр чӑваш ҫӑкӑрне тытӑнса хамӑр чӑвашсене чӑваш ҫӑкӑрне. Ҫемҫе лайӑх видео. Тӑххӑрмӗш номерлӗ пике Юлия Еремеева, Тутарстан Республики. Ырӑ кун пултӑр хаклӑ хӑнасем! Тутарстан чӑваш пикин тӗпелне сире чӗнетӗп. Пӗҫертӗм, пӗҫертӗм эп ҫӗрӗпе, алларӑм, алларӑм эп чӑнахне, чак-чакне, кукӑльне, йӑвине пӗҫерме. Кукамай сӑрине юратса турӗ, анне чӑкӑтне те юратса турӗ. Сырӑм валли паян эпӗ тӑвараллӑ ҫу пӗҫерсе килтӗм. Тӑвараллӑ ҫу вӑл тӑпӑрчӑран тунӑ апат. Тӑвара вӑл алӑпа ҫаврашка тунине пӗлтерет. Кӑна мана кукамай каларӗ. Тӑпӑрчине кӑмакара ӑшаланнӑ хыҫҫӑн шӗветнӗ услам ҫупа хутӑштараҫҫӗ. Тӑварана чейпе ӗҫеҫҫӗ. Тархасшӑн, тутанса пӑхсамӑр. Тутанса, тутанса пӑхсамӑр. Тутанса, тутанса, тутанса пӑхсамӑр. Тутанса, тутанса, тутанса пӑхсамӑр. Тутанса, тутанса, тутанса пӑхсамӑр. Тутанса, тутанса, тутанса пӑхсамӑр. Тутарах, тутарах киле, тутанса пӑхсамӑр. Екатерина Павлова, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗ. Чӑвашсен ҫӑкӑр йӑла, сӑй пултӑр сӗтел тулли, пӳремеч, шӑрттан, сӑра, чи тутли, хуран кукли. Хуран кукли пӗҫерме ачаранпах юратап. Тутлӑрах пултӑр тесе ӑш-чикне нумай хурап. Хам юратнӑ апатпа эп сире паян сӑйлап, пӗтӗм чунтан-кӑмӑлтан ыррине кӑна сунап. Хуран кукӑлӗ пирӗн наци апачӗ. Унӑн ӗҫӗ сахал мар. Пӗҫерсе ҫиме кӑна часах. Тутлӑ чуста ҫурмалла, ӑш-чикне хатӗрлемелле, пӗчӗк кукӑльсем ҫурмалла, кукӑльсен кантрине хитре явмалла та тӑвар янӑ вӗрекен шыва чӑмтарса пӗҫермелле. Авалах хуран кукӑльне кӗпепе хутӑштарнӑ, симӗс суханпа пӗҫернӗ. Хальхи вӑхӑтра унӑн ӑшне тӗрлӗрен тӑваҫҫӗ. Эпӗ сире виҫӗ ӑшлӑ хуран кукӑльсем тутанса пӑхма сӗнетӗп. Тӑпӑр ҫупа, симӗс суханпа ҫӑмӑлланмалла, ҫӗрулмипе ашпа. Манӑн хуран кукӑльсем сирӗн кӑмӑла кайса шанатӑп. Эпӗ хӑвара ытларах тупӑшпа ҫутисене юрататӑп. Кирпӗчсене ҫак апатпа сайлатӑп. Манӑн хуран кукӑльсем сирӗн кӑмӑла кайса шанатӑп. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Иккӗмӗш номерлӗ пике Анастасия Алексеева, Тутарстан Республики. Тутарстан ҫӗрӗнчен сире хӗрӳллӗ салам! Нумай нациллӗ Тутар Республикинче пӗр-пӗринпе эпир туслӑ пурӑнатпӑр. Уявсенче чӑваш хуплӑвӗсӗр пуҫне ытти халӑхсен апачӗсене кадрипе юрататпӑр. Тутарсен купасемпе ӗҫ-пуҫмакне, пушкӑртсен баурсакне, азербайджансен пахлавине. Чӑваш хуплӑвӗ пирӗншӗн чи тутлӑ та паха апат шутланать. Вара пӗр уяв та унсӑр иртмест. Пирӗн ҫемьере ҫакӑн пек йӑла пур. Ӗлӗкренех сӗтел ҫинчи хуплӑва хуҫисене чуптутармасӑр касса ҫимен. Кӗрекене ларас умӗн хаклӑ хӑнасене кӑпӑклӑ пыл сӑрипе суйлаҫҫӗ. Тутансамӑр, хисеплӗ жюрисем, тав сире! Сарки сарлака тене авалка, Хӑнана пӑхас йӑла пирӗн туман. Тытӑр халӗ тӑвансем сӑра куркине, Ӗҫсе парӑр тӑвансем тутлӑ сӑрине. Тытӑр халӗ тӑвансем сӑра куркине, Ӗҫсе парӑр тӑвансем тутлӑ сӑрине. Сӑра ман тӑван туни, Сарӑ кӑваклӑ ҫӑра тутлӑ ҫӗртери. Тытӑр халӗ тӑвансем сӑра куркине, Ӗҫсе парӑр тӑвансем тутлӑ сӑрине. Тытӑр халӗ тӑвансем сӑра куркине, Ӗҫсе парӑр тӑвансем тутлӑ сӑрине. Сарки сарлака кӗҫене ларать, Тӑван яла юнашар савнаҫа пайлать. Тытӑр халӗ тӑвансем сӑра куркине, Ӗҫсе парӑр тӑвансем тутлӑ сӑрине. Тытӑр халӗ тӑвансем сӑра куркине, Ӗҫсе парӑр тӑвансем тутлӑ сӑрине. Матур, матур. Сирӗн умӑрта иккӗмӗш номерлӗ пике Анастасия Мазурова Комсомольски тӑрӑхӗ. Унӑн апат-ҫимӗҫӗпе те Шӑрттанӑн Это настоящий кубок Париж. тӑвараллӑ ҫу, капӑртма, каҫалсем ӑна ҫапла калаҫҫӗ. Тата пирӗн енчи чӑвашсем хӑнана чӑхпа, кӑвакалпа е хурпа каяҫҫӗ. Эпӗ вара сирӗн пата кӑвакалпа килтӗм. Унпа вара пӑри пӑтти тутанса пӑхма пултаратӑр. Пӑра, пӑри вӑл бычок. Пӑри пӑтти, пӑри, пӑри. Крупа. По-русски. Пышная каша. Каша. Халӗ вара ман сире вараллӑ ҫу ҫинчен пӑртак каласа парас килет. Тӑварчӑна лайӑх ҫӑрса, кӑштах тӑвар хушса шур чӗркетпӗр. Вӗри мар кӑмакара пӗҫеретпӗр. Чӑкӑт теҫҫӗ ӑна пирӗн енче чӑвашсем. Сивӗтетпӗр, тӑваткалсем туса ваклатпӑр. Тарӑнрах савӑт ҫине яратпӑр. Ун ҫине вара шӑратнӑ сар ҫу хушатпӑр. Хыҫҫӑн вара ҫӑвӗ шӑнсан, саларсан ҫиме те юрать. Эсир Тата эпӗ сире валли кӗтмеллӗх Вырӑсла каласассӑн сюрприз илсе килтӗм. Вӑл ҫак асамлӑх ӑшне вырнаҫнӑ. Ӑна кайран уҫса пӑхса тутанма пултаратӑр. Тавтапуҫ. Мӗнле уҫмалла вара? Халех уҫатпӑр. Халех мар, наверное, кайран. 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 Апла Хуплу мӗнпе? Хуплу мӗнпе? Ӑшне мӗн-мӗн хунӑ? Какай, улма, сухан. А шӑрттанне вара хӑвах пӗҫертӗн-и? Хам пӗҫертӗм. Вара Кукамай пулӑшрӗ те пӳр. А, кукамай пулӑшрӗ. Кукамай вӗрентеҫҫӗ пирӗн ҫамрӑксене. Ҫавӑн пек пулмалла тӗрӗсем. Шӑрттан мӗн ашӗнчен? Шӑрттан. Мӗн ашӗнчен? Сурӑх пуль? Ҫук, сурӑх мар. Пулӑшмасӑр пулман ӗнтӗ. Тавтапуҫ, малалла. Пушкӑрт тӑрӑхӗнче хатӗрленӗ тутлӑ апат-ҫимӗҫпе пайлаштарать сире Пушкӑрт пики Татьяна Назарова. Ырӑ кун сунатӑп пурне те. Йышӑнсамӑр, Пушкӑрт ҫӗрӗнчен илсе килнӗ хӗрӳллӗ салама. Чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫ пӗҫерес йӑла-йӗрки, ӑсталӑхӗ мӗн авалтанах пуян та анлӑ, тӗрлӗ енлӗ. Ҫавӑнпа та ытти халӑхсенчен уйрӑлса тӑрать те. Халӗ те вара сыхланса юлнӑ пуян та тӗрлӗ какай шурри, шӑрттан, хуплу, шаркку, чӑкӑт, паллӑ апатсем республикӑра кӑна мар, тата ытти таврара та. Паянхи конкурса хатӗрленсе шӑрттан пӗҫерсе илсе килтӗм. Халӗ эпӗ сире ӑна мӗнле пӗҫерни ҫинчен каласа парас тетӗп. Шӑрттана тӗрлӗ аш-какайран пӗҫереҫҫӗ. Эпӗ вара така ашӗнчен пӗҫерсе илсе килтӗм. Шӑрттан тӑвас тесе аттерен юлашки такана пустартӑм. Така вар-хырӑмӑшне аннепе пӗрле тасатрӑмӑр, ҫурӑмӑр, юр ҫинче таптарӑмӑр. Вар-хырӑмӑшне тултартӑмӑр. Така ашне, ыхра, тӑвар тата лавр ҫулҫипе пӑрӑҫ ярса хутӑштартӑмӑр. Вар-хырӑм ҫӑварне ҫиппе ҫӗлесе хутӑмӑр та кӑмакана лартрӑмӑр. Шӑрттан ан пӑсӑлтӑр тесе икӗ-виҫӗ хут та сивӗтсе пӗҫерме юрать. Чӑваш халӑхӗ шӑрттан пӗҫерсен хӑнана тӑвансене чӗннӗ. Халӗ те сире тутанса пӑхма сӗнетӗп. Кумыс, кумыс. Пушкӑрт купӑсне тутанса пӑхма пултаратӑр памалан. Ӗпхӳ хулинче пурӑнатӑп, хам Шаран районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пастила, пушкӑртсем патне тӑваҫ урай ҫӑкӑр. Сирене те. Кумысне мӗнле тунӑ? Кумысне лаша сӗтӗнчен тӑваҫҫӗ. Е тата качака сӗтӗнчен тума пултараҫҫӗ. Талкӑчпалан йывӑҫ ана ӑшӗнче таптарса кумыс тӑваҫҫӗ кӗҫӗтсем. Чӑваш халӑх уявӗсем юрӑ-ташӑсӑр иртмен. Утса килтӗр-и, чупса килтӗр-и, утса килтӗр-и, чупса килтӗр-и, ӗҫӗрсене пӑрахса пире курма килтӗр-и, ӗҫӗрсене пӑрахса пире курма килтӗр-и. Пурне те пысӑк тав. Тӑвай тӑрӑхӗнче килнӗ Полина Никитина вӑл та апат-ҫимӗҫпе сӑйлать сире. Ырӑ кун сире сунатӑп, эп пурне те халь кунта. Тӑвайсенчен салам калатӑп, савса чунтан, пур кӑмӑлтан. Мӗн ӗлӗкрен чӑваш халӑхӗ хӑйӗн ӗҫченлӗхӗпе палӑрнӑ. Ҫак халӑх ӗмӗр-ӗмӗрех тыр-пул акса, вырса илсе, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетсе, пахча ҫимӗҫ ӳстерсе пурӑннӑ. Ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ чӑваш ҫынни хӑйӗн тӑванӗсемпе, кӳршисемпе килӗштерсе пурӑннӑ. Кӗркунне вара хӑйсем патне кӗрекене пухнӑ. Кӗреке сӗтелне тултарас тесе шӑрттан, пӳремеч, хуплу, тултармӑш пӗҫернӗ. Симӗс ылтӑнран кӑпӑклӑ сӑрине вӗрентме те манман. Паллах, эпӗ те хамӑр несӗлсен ырӑ йӑла-йӗркене асра тытса, упраса хӑварас тесе паянхи уява тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ пӗҫерсе килес терӗм. Пӗррехинче асанне мана чӗнсе илчӗ те пысӑк кӑмака хутмашкӑн хушрӗ вут хатӗрлеме. Эпӗ чуста ҫырнӑччӗ, ҫупа сӗтпе ҫупа ҫырнӑччӗ. Мӑнук, санӑн пӗлмелле пӳремече пӗҫерме. Кӑмака ҫуннӑ вӑхӑтра ҫӗрулмие пӗҫерер, шӑратнӑ сарӑ ҫупала тутлӑ нимӗр хатӗрлер. Кункра ҫинчи чустана эпӗ савӑнса унарӑм. Ҫаврака пулнӑскере ҫатма ҫине чӑмтартӑм. Ҫатмине ҫулӑм ҫинче кӑштах тытнӑ хыҫҫӑнах ман витевӗм хӑпарчӗ, сар хӗвел пек курӑнчӗ. Хитре, тутлӑ вӗтӗпе эп хупларӑм нимӗрпе, чӗрӗ чӑх ҫӑмартипе сӗртӗм хурт тиккипелле. Тепӗр хут ҫулӑм ҫинче тытрӑм кӑшт эпӗ ӑна. Акӑ пирӗн пӳремеч халӗ кунта, конкурсра. Халӗ вара сире астивме чӗнетӗп. Малалла тутлӑ апат-ҫимӗҫпе паллашатпӑр тархасшӑн. Тутар Республикинчен килнӗ Пӑва районӗнчен илемлӗ маттур пике Ксения Герасимова паллаштарать хӑйӗн апат-ҫимӗҫӗпе. Чӑваш халӑхӗ ман ӗлӗкренех питӗ ӗҫчен тата хӑнасене тарават пулнӑ. Хӑнана килекене сӗтел ҫине апат лартмасӑр кӑларса яман. Пирӗн Тӑхӑрьял тӑрӑхӗнче хӑватлӑ ҫӗр ӗҫченӗсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен вӑй-хӑвачӗ чакса хатӗрлесе сӗтел ҫине яланах тутлӑ та тутӑ апат-ҫимӗҫпе тулнӑ пулмалла. Хисеплӗ хӑнасене, ӗҫ паттӑрӗсене, ҫывӑх туссене чӑвашсем яланах ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илнӗ. Халӗ вара эпир те ӗлӗкхи йӑла-йӗркене пӑхӑнса чӑваш апат-ҫимӗҫне пӗҫерме тӑрӑшатпӑр. Темиҫе ӗмӗр каялла та, паянхи кун та шӳрпе сӗтел ҫинче тӗпӗре апат шутланать. Ӑна ҫисен ҫамрӑка та, ваттисене те кунӗ-кунӗ вӑй парсах тӑрать. Тата сирӗн умӑрта хуран куклие те, чӑкӑчӗ те, уйранӗ те пур, шӑрттанӗ те пур. Вӗсен тутине пӗлес тесен сире тутанса пӑхма сӗнетпӗр. Чӑваш сӑри чи чапли. Килте тӑракан, кӑпӑкланса тӑракан килте хатӗрленӗ ӑна. Чӑваш сӑрине ӗҫсе курман ҫын те ҫук пулӗ. Сире те эпир тутлӑ апат ҫинӗ хыҫҫӑн кӑпӑклӑ сӑрана ӗҫсе пӑхма сӗнетпӗр. Тутанса пӑхсамӑр чӑваш сӑрине, тутанса пӑхсамӑр чӑваш ҫӑкӑрне, ҫӑкӑр тӑварпа хапӑл тӑватпӑр. Укроп ҫӳренкен картошка янать. Тӗрлӗ тӗрлӗрен аш янать. Картофель. Пирӗн картофель, сирӗн патра, наверное, ҫӗрулми пулать. Какайӑн хӑш мӗнне янӑ вара сурӑхӑнне, например? Мӗнне? Мӗнне янӑ? Пӗверне? Смотря мӗнле пӗҫерет ҫынна пӑхса. Кам мӗн килӗштерет вӗт. Акӑ шӑрттан пур пирӗн кӗперӗнчен туни. Акӑ ашран туни пур шӑрттан. Икӗ тӗрлӗ. Кам мӗнле килӗштерет? Кам руль, руль хушшинче кам акӑ уйран. Тата ярса параппӑр. Самый чӑваш апачӗ ӗнтӗ. Пирӗн хакӑм Ҫӗрулмипе уйран самый чӑваш апачӗ. Номерлӗ пике Кира Козлова Красноармейски тӑрӑхӗ мӗнле апат-ҫимӗҫпе килентересшӗн халех пӗлӗпӗр. Чӑваш шагана хӗрарӑм Кавказ савӑнса пӗр вун арҫын чупатчӗ касам палӑрсан мӗнсе Кайран кӑна куртӑм, кайса ыйтӑм. Сирӗнпе савӑнать чун-чӗрем, Сирӗнпе кӗреке хитререх, Сирӗнпе савӑнать чун-чӗрем. Сирӗн ял банкӗ кубалар Тӗрлет, апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме те ӑста. Мӗн тери тутлӑ та сивӗ чӑваш апачӗ. Шӑрттан, ҫӑкӑр, какай шӳрпи каласа та пӗтереес ҫук. Акӑ, сӗтел тулли чӑваш апат-ҫимӗҫӗ. Кӑмӑлтан хатӗрленӗскер, тӑрӑшса пӗҫернӗскер. Астивсе пӑхсамӑр, хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем. Апачӗ тутлӑ пулӗ. Кашни ҫимӗҫе еплерех тунине ҫак QR-кодсенчен пӗлме пулать. Шӑрттан сысна ашӗнчен. Малтан сысна вырӑнне тасатса, кайран ашне вакласа ҫав сысна хырӑмне чирсе ҫӗлесе хунӑ. Акча апат мӗн япала вара вӑл? Мӗншӗн тунӑ кӑна? Ҫӑмарта хӑпартни. Ӑна мӗнле тӑваҫҫӗ? Ӑна ҫӑмартине духовкӑна чиксе пӗҫереҫҫӗ. Малтанхи вӑхӑтра Мӗнпе пӑтратаҫҫӗ ҫӑмартине? Тӑвар яраҫҫӗ-и, сахӑр-и? Мӗн, тӑвар-и, сахӑр-и? Сахӑр та яраҫҫӗ. Тӑвар та. Тӑвар анчах яраҫҫӗ. А, сахӑр ямаҫҫӗ. Вӗренес тесе хам вӗренес тӑрӑшатпа. Тутанса пӑхаттӑр. Кӑштӑм тутанса пӑхӑр. Юлташсем малалла паллашатпӑр тархасшӑн. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче хатӗрленӗ тутлӑ апат-ҫимӗҫпе паллаштарать Мария Иванова. Ырӑ кун пултӑр. Сӗнтӗрвӑрри ҫӗрӗ ҫинче ӳстернӗ тыр-пултан кӑпӑшка ҫӑкрине тутанса пӑхсан ҫӗнӗ ҫӗнӗ хуларан вӗреннӗ сӗтне те ӗҫсе парсан Сӗнтӗрвӑррисем хӑнасене яланах тулли кӗрекепе кӗтсе илеҫҫӗ. Эпӗ те сире паян хамӑр ентешӗмӗр Андриян Григорьевич Николаева чи юратнӑ апачӗпе хуран куклипе сӑйлас тетӗп. Ҫуркунне симӗс сухан шӑтса тухсанах ҫак кукӑле пӗҫерме тытӑнатӑп. Суханпа ҫӑмартана вӗттӗн тураса, ирӗлтернӗ услам ҫупа хутӑштарса, тутлӑ чуста ҫине хурса хитрен кӑна чӗпӗтсе хупатпӑр. Хурана шыв ярса унтах пӗҫеретпӗр. Хӑймапа е ирӗлтернӗ услам ҫупа сӑйлатпӑр. Сӗтел тулли чӑваш апачӗ, Нихҫан манар мар тутине. Тутанса пӑхма ыйтатӑп, Кӑмӑлтан вӗҫет ҫимӗҫе. Апачӗ тутлӑ. Саркӑмпа вырӑсла мӗн пулать вӑл? Ана эсир мӗн тунӑ? Ӑшаланӑ-и? Чи малтан вӑрмантан татса килсенех ҫӑватпӑр кӑмпана, тӑварлӑ шыв ҫине ярса лартатпӑр. Кайран вара ҫатма ҫинче суханпа ӑшалатпӑр. Кӑна халь ӑшалас тесе килнӗ. А паян ӳсме ҫитнӗ уплюнкка ӑҫта ӳстерсе эсир? Ӑна эпир сивӗ вырӑнта упрататпӑр. Ҫук, вырӑсла холодильник теҫҫӗ. Иртсемӗр сирӗн умра виҫҫӗмӗш номерлӗ пике Ксения Борисова Чӗмпӗр хулинчен килсе ҫитнӗ. Ырӑ кун пулнӑ. Чӑвашсен хатӗрлекен апатсем нумай. Чи сумлӑ та тутлӑ ҫимерен пӗри вӑл чӑкӑт. Ӑна ҫапла хатӗрленӗ. Типӗ тӑпӑрча чӗрӗ ҫӑмартапа хутӑштармалла. Тӑвар кӑлаттармалла та лайӑх ҫӑрмалла. Ҫӑрнӑ тӑпӑрча чӑкӑт ҫине тутармалла. Пуса-пуса тикӗслемелле. Питне чӗрӗ ҫӑмарта саррипе сӗрмелле. Ытлашши вӗри мар кӑмакана е духовкӑна йывӑҫ ӑксӑпа лартмалла. Кӑшт сивӗнме пуҫланӑ кӑмакара кӑна чӑкӑт тутлӑ та лайӑх пиҫет. Пӗр порци ҫине 300 грамм тӑпӑрчӑ кирлӗ, ҫителӗклӗ тӑвар, ҫупа панӑ чух 25 грамм услам ҫу. Хура тавлӑ ӗмӗрхи чӑкӑт. Сыв пултӑр малашне те вӑл эппин. Эпӗ сире Чӗмпӗр чӑкӑтне тытӑнса пӑхма чӗнетӗп. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Тӑвансемӗр савнари пӗрле, Кӗрекемӗр илемлӗн кӗрле. Пирӗн ҫӑлтӑр ҫӳлте тӳпере, Ҫӗр ҫинче пурӑнатпӑр пӗрре. Марина Яруткина Шупашкар районӗнчи тутлӑ апат-ҫимӗҫпе паллаштарать ку пике. Тархасшӑн тытанса пӑхсамӑр. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ жюри, хисеплӗ хӑнасем. Пурне те сывлӑх сунатӑп. Ӗлӗкхи йӑлана кӑлармасӑр, ҫӗнӗре йӑлана кӑлармасӑр, паянхи уявра хаклӑ хӑнасене авланас тесе тӗрлӗ тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме тимлерӗм. Сӗтел ҫинче апат ҫинче сӗтел ҫинче апат ҫимӗҫе пурте тытӑнса пулнӑ. Сунарҫӑ майпе Ҫимӗҫ шутланать. Кайран тунӑ ҫавна унӑн пуҫне пирӗн тӑрӑхра пӳлми, какай, сухан сараҫҫӗ, тӑвар сапаҫҫӗ. Аялти чистине ҫӳлти чистипе пӗрлештерсе ҫупаҫҫӗ. Етӗрне районӗнче Пушкӑрт ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем хуплӑва пысӑк уявӗсенче пӗҫереҫҫӗ, хуплупа хаклӑ хӑнасене кӗтсе илеҫҫӗ. Манӑн шутпа, хуплу вӑл хӗвел палли, хуплу килти хӑтлӑх палли, хуплу тӑнӑҫлӑх палли. Тытса пӑхӑр манӑн апат-ҫимӗҫе. Юлташсем малалла паллашатпӑр тархасшӑн иртӗр. Ку сӗтел ҫинче вара Муркаш тӑрӑхӗнче пӗҫернӗ апат-ҫимӗҫ. Хӑйӗн тутлӑ апат-ҫимӗҫӗпе паллаштарать чӑваш пики. Карина Григорьева. Ырӑ кун пултӑр хаклӑ хӑнасем! Чӑвашсем мӗн авалтанпа хӑнасене тарават. Ҫухипе сар чӑкӑта ватти-вӗтти кӑмӑллать. Чӑкӑтпа ҫула тухсан кирек хӑш ӗҫ те ӑнать. Жюри тутанса пӑхсан конкурс пит чаплӑ пулать. Тутанса пӑхсамӑр манӑн тутлӑ ҫӳхӳпе чӑкӑта. Шур кӑпӑклӑ сӑрине ҫӗн хӑмларан вӗретрӗм. Астивсемӗр сӑрине симӗс ылтӑн пит сиплӗ. Хаклӑ хӑнана кӗтсе чӑваш шӑрттан пӗҫернӗ. Ӑна пӗр татӑк астивсен кӑмӑл тӳрех ҫӗкленнӗ. Ҫак паянхи куна валли кӑмакара шӑрттан пӗҫертӗм. Чӑн чӑвашла, хуплу палла, сире паян сӑйлас-ха терӗм. Астивсе пӑхсамӑр манӑн тутлӑ апат-ҫимӗҫе. Хисеплӗ жюри тархасшӑн малалла ирттерӗ. Ӗлӗк тӑрӑхӗнчен килнӗ пике Анна Алмантян та хӑйӗн апат-ҫимӗҫӗпе сире сӑйлать тархасшӑн. Мӗн засланӑ? Ой, садра пахчара, сарӑ кайӑк йӑвара, сарӑ кайӑк йӑвара та эпир кунта хӑнара. Ой, пахчи, сад пахчи, йӗри-тавра улмуҫҫи, йӗри-тавра улмуҫҫи, те пир тӑвансем ҫунуҫҫи, йӗри-тавра улмуҫҫи, те пир тӑвансем ҫунуҫҫи. Ырӑ кун хисеплӗ жюрисем. Чӑваш халӑхӗ яланах тараватлӑ пулнӑ. Сӗтел те яланах пуян вӗсем. Тӗрлӗ-тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ пулнӑ. Ман та паянхи сӗтел ҫинче тӗрлӗ апат-ҫимӗҫсем пур. Сарӑ хӗвел пек чӑкӑтне чӑваш лартать сӗтел ҫине. Ҫемҫе йӗнӗшсен пурчне. Ҫак кукӑль яланхи юр-вар. Ӑна тумашкӑн йывӑр мар. Ҫӗклесӗрех чуста пулса, ҫикен кӑна хурар сарса. Ӑшне валли ӗне пуртан, шап-шурӑ тӑпӑч пур ялан. Ешӗл сухан ӳсет килте, унпа апат тӗлӗнтерет. Эп илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе эп турӑм кукӑль пӗҫерсе. Ман пулчӗ кукӑль пит аван, унпа сӗтел тулли, пуян. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Элӗк кукли. Элек? Элӗк кукли. Людмила, сдавайся. Сдавайся. Тавтапуҫ питӗ тутлӑ малалла иртетпӗр тархасшӑн. Пире куракансем кӗтеҫҫӗ. Ку сӗтел хушшинче пиллӗкмӗш номерлӗ пике хӑйӗн тутлӑ апат-ҫимӗҫӗпе паллаштарать. Елчӗк районӗ, Елчӗк тӑрӑхӗнчен Юлия Воронцова. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ хӑнасем тата пултарулӑха хаклакан пайташӑсем. Самана кунран кун улшӑнсах пырать. Халӗ кашни кил сӗтелӗ тӗрлӗ апат-ҫимӗҫпе пуян. Апла пулин те сумлӑ апатсем шутне шӑрттан, хуран кукли тата кӑвас кӗреҫҫӗ тесе шутлатӑп. Шӑрттан чӑвашсем аш-какайран хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ. Ӑна пӗҫересси хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ ӗҫ. Юлия Алексеевна, Юля. Какайпа ҫӗрулминчен пӗҫернӗ пысӑк кукӑль. Зоя Авал Аркадьевна, чӑвашсем ӑна кӗрпепе тата аш-какайпа пӗҫернӗ. Халӗ вара ытларах кӗрпе вырӑнне ҫӗрулми яраҫҫӗ. Хуран хуран кукрине чуста ҫӑрса пӗҫереҫҫӗ. Ӑшне тӑпӑрчӑ, ҫӗрулми е тутлӑ ҫырла яраҫҫӗ. Тутансамӑр чӑваш апатне, апачӗ тутлӑ пултӑр. Пирӗн кунта хамӑр Елчӗкренех вот Настя Сидорова вӑл ертсе пырать. Елчӗксене ятлӑ Малалла. Выйкӑшты куҫапӑр. Сирӗн тепӗр Елчӗк тӑрӑхӗн пики тархасшӑн Елена Плотникова хӑйӗн апат-ҫимӗҫӗпе паллаштарать. Кил-ҫурта хӑнасем килсен сӗтел ҫине ҫӑкӑр-тӑвар лартаҫҫӗ. Чӑвашсем хӑнасене пӑхма, хисеплеме, чыслама пӗлнӗ. Сӗтел ҫине тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ лартаҫҫӗ. Акӑ сирӗн умӑрта кукли. Ӑна пӗҫерес тесе чуста ҫӑрса памалла. Стакан ҫурӑ шыв ҫине виҫӗ кашӑк сахӑр, пӗр пӗчӗк кашӑк тӑвар, 50 грамм ҫӗпре тата виҫӗ кашӑк ҫӑнӑх ярса кулакка тӑваҫҫӗ. Унтан ҫур стакан тип ҫу тата тӑватӑ стакан ҫӑнӑх лартса чустине ҫӑрса параҫҫӗ. Чусти хӑвариччен вунӑшне тӑватпӑр. Аш-какай, ҫӗрулми тата сума валли тураса тӑвать яраҫҫӗ. Хатӗрленӗ кухньӑна кӑмака е духовка ҫине лартса пӗҫерсе лартаҫҫӗ. Сире ас тивсе хаклама ыйтатӑп, апачӗ тутлӑ пултӑр. Юрий Михайлович, ку сен пӗр ялсем пул? Пӗр ялсем ҫав. Шӑрттанне ҫисе пырать. Ҫак чӑваш шӑрттанӗ мӗншӗн тесен калап сурӑхран тунӑ тути мӗн. Юлташсем, хисеплӗ жюри пайташӗсем малалла иртетпӗр. Тепӗр сӗтел. Кунта пирӗн Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчен питӗ тулли сӗтел хатӗрленӗ Юлия Васильева тархасшӑн калаҫатпӑр. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ чӗресем. Хапӑл тӑватпӑр сире Йӗпреҫ енӗн кӗрекинче. Тутанса пӑхсамӑр пирӗн ҫӑкӑр-тӑвара, кӑлпӑклӑ сим пыл сӑрана. Тутанса пӑхсамӑр ҫӑкӑр. Йӗпреҫ, Йӗпреҫ. Йӗпреҫ, Йӗпреҫ. Ҫӑкӑр. Ҫӑкӑр чӑвашсен чи кирлӗ тата тӗп апачӗ. Ҫӑкӑр, ҫӑкӑра хисеплесе чи аслӑ япала вырӑнне хураҫҫӗ. Хаклӑ хӑнасене ҫӑкӑр, ҫӑкӑр тӑварпа кӗтсе илеҫҫӗ. Ача ҫуралсан ҫӑкӑр пуҫлаҫҫӗ, ачана ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунаҫҫӗ. Салтака ӑсатнӑ чух ҫӑкӑр сӑмсине касса хӑвараҫҫӗ. Качча каякана е авланакана ҫӑкӑрпа вилеҫҫӗ. Итре апат-ҫимӗҫе сӗтел ҫине лартас умӗн ҫӑкӑр лартаҫҫӗ, ҫӑкӑрпа тӑвар лартаҫҫӗ. Мӗншӗн шӑрттан? Лайӑх карачак. Чӗмпӗрсем лайӑх, акӑсем лайӑх. Пирӗн уяв сӗтелӗ ҫинче ҫӑмарта хӑпартни, ҫӑмах лартни. Как-то пулмалла. Тата тӑхӑр ял зимава. А ку кӑмпи мара мӗн кӑмпи вӑл? Йӗпреҫ вӑрманӗнчен. Ҫав мӗн ятлӑ вӑл? Шуркӑмпа. Шуркӑмпа мар ӗнтӗ, ма хура вӑл? Белый хлеб текен шуркӑмпа. А. Белый хлеб текен машинка. Белый, белый. Ҫӑмарта хӑпартни. Мӗнле тунӑ Ҫӑмарта сӗтпе ҫӑмартана лӑканӑ та кӑмакана лартса пӗҫернӗ. Тӑвар яни сахӑр-и? Тӑвар янӑ. А, хисеплӗ тӳресем эпӗ акӑ пирӗн куполу чӑваш ҫырупе куполуна хисеплекен хӑнасене касса пайлаттарнӑ. Эпӗ сире Куклӑна тархасшӑн касса пайлама. Леша. Чӗҫҫи тӑван касӑ. Чӗҫҫи аке. Пайламалла теҫҫӗ. Сан талант пур пулин. Аке чӗҫҫи. Чӗҫҫипе кам та пулин каснӑ. Так, ман пӗр ыйту. Ку салӑна кам хатӗрланӑ? Ҫавӑн пек тутлӑ сало кам тунӑ? Надо будет. Ну, супер. Супер. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тус-тӑванӑмӑрсем! Аван-и, тӑванӑмӑрсем! Чи малтанах ҫак залра пуҫтарӑннӑ мӗнпур куракана май тупса пуҫтарӑнма пултарнишӗн ҫирӗп сывлӑх сунса тӑвӑллӑ алӑ ҫупса хапӑл тӑватпӑр. Мӗнле конкурс ҫук пулӗ пикесем валли ҫак ҫутӑ тӗнчере. Паян вара Шупашкар хулинче Пӗтӗм Раҫҫейри Раҫҫей чӑваш пики 2023 конкурс Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленипе телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалласа иртет. Чӑваш пики вӑл хӑй пӗртӗнче. Йӑл-кулӑ унӑн питӗнче, кӗпи-тумтирӗ яп-яка, шур хурӑн пек вӑл яштака. Саркайӑк пек хитре юрлать, шуракӑш пек шуса ташлать. Ӗҫре те вӑл ялан малта, чӑваш пики маттур, чипер, чӑн та. Ҫак конкурса хапӑл туса йыхрав йышӑнса Чӗмпӗр хулинчен, Тутар, Пушкӑрт тата Чӑваш Республикин тӗрлӗ ял-хулинчен чипер хӗрсем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне конкурс йӗркипе килӗшӳллӗн пилӗк тӗрлӗ тупӑшура палӑртӗҫ. Пӗрремӗш конкурспа чӑваш апат-ҫимӗҫ конкурсӗпе хӗрсем килте хатӗрлесе килнӗ апат-ҫимӗҫпе паллаштарчӗҫ. Жюри пайташӗсем пикесем апат-ҫимӗҫӗпе паллашрӗҫ, хӑналарӗҫ. Вӗсем ҫинчен хӗрсем каласа кӑтартрӗҫ, апат пирки те пӗтӗмпех паллӑ пулчӗ. Чӑваш пикин хастарлӑхӗ, паттӑрлӑхӗ, ӗҫӗ, илемӗ чӑваш халӑхӗшӗн малашлӑх уҫса пырать, унӑн туслӑхне тата хӑватне ҫирӗплетсе пырать. Хӗвеллӗ, уйӑхлӑ тухья йӑл-йӑл ҫиҫет хӗр пуҫӗнче. Капӑртланса, вӑййа тухса, юрлать пике вӑй пуҫӗнче, ташлать пике пуҫа ухса, хӑватлӑ вӑй ун куҫӗнче. Эпир шутланӑ тӑрӑх, сумлӑ жюрире ӗҫлекенсене паян чӑнласах та чи пултаруллӑ пикене суйлама питӗ йывӑр пулать, мӗншӗн тесессӗн пӗринчен пӗри пултаруллӑскерсем пухӑннӑ паян. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем! Раҫҫей чӑваш пики 2023 конкурса хутшӑнакан пикесемпе паллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Айтӑр-ха пурте вӗсене тӑвӑллӑн, хыттӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер. Тӑвӑллӑн тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр, юлташсем! Раҫҫей чӑваш пики 2023. Анна Албания, Элӗк тӑрӑхӗ! Анастасия Алексеева, Тутарстан Республики. Ксения Борисова, Чӗмпӗр хули. Юлия Васильева, Йӗпреҫ тӑрӑхӗ. Юлия Воронцова, Елчӗк тӑрӑхӗ. Ксения Герасимова, Тутарстан Республики, Пӑва районӗ. Галина Григорьева, Муркаш тӑрӑхӗ. Виктория Дмитриева, Ҫӗнӗ Шупашкар хули. Юлия Еремеева, Тутарстан Республики. Мария Иванова, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗ. Кира Козлова, Красноармейски тӑрӑхӗ. Анастасия Мазурова, Комсомольски тӑрӑхӗ. Татьяна Назарова, Пушкӑрт Республики. Полина Никитина, Тӑвай тӑрӑхӗ. Екатерина Павлова, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗ. Елена Плотникова, Елчӗк тӑрӑхӗ. Ангелина Яковлева, Етӗрне тӑрӑхӗ. Марина Яруткина, Шупашкар тӑрӑхӗнчен. Акӑ Чӑваш Енри конкурса хутшӑнакан пултаруллӑ, маттур пикесем. Тӑвӑлӑн, тӑвӑлӑн алӑ ҫупса хавхалантарать-ха вӗсене. Пӗтӗм Раҫҫейри Раҫҫей чӑваш пики 2023 конкурса уҫма сцена ҫине Чӑваш наци конгресӗн президентне Валерий Леонидович Клементьева, жюри председательне Павел Николаевич Вясова чӗнетпӗр. Хисеплӗ килте хӑнасем, ентешсем, тӗлӗнмелле туйӑм ҫак сцена ҫинче куратпӑр пирӗн пикесем, пикесем яланах ҫак сценӑна, яланах пурнӑҫа илемлетнӗ, илемлетеҫҫӗ те. Чӑваш наци конгресӗ кашни ҫул ҫакӑн пек Раҫҫей шайӗнче ҫакӑн пек конкурс ирттерни, паллах, пире савӑнтарать. Ҫак пикесене ҫак сцена ҫинче пӑхса пирӗн тата пурӑнас килет, ҫамрӑкланас килет, пӗрле пулас килет. Сире пурне те ҫакӑн пек хӗрсене илсе килнӗшӗн, пирпе пӗрле пулнӑшӑн, Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле пулнӑшӑн сире пурне те пысӑк тав. Яланах пӗрле пулар. Жюри пайташӗсене паян лайӑх ӗҫлеме сӗнӳ паратӑп. Чӑнах та каларӗ кунта ҫӑмӑлах пулмӗ тесе. Анчах та вӗсем пурте пирӗн чӑваш пикисем. Сире уявпа! Паха хӑнасем, ентешсем, кунта килнӗ паян конкурса килнӗ хӗрсем, сире малтанах тав сӑмахӗ каласшӑн. Эсир паян пире чӑваш ҫыннисене чӑваш культурине малалла аталанас аталантарас тесе ҫак конкурса килнӗшӗн тав сӑмахӗ каласшӑн. Тавтапуҫ сире пурне те. Чӑнах та паянхи кун эп шутлатӑп чӑваш халӑхӗшӗн питӗ пысӑк уяв. Мӗншӗн тесессӗн эпир пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗнчен килнӗ ҫынсемпе тепӗр хут тӗл пулса, савӑнса пӗрне-пӗре ҫӗнӗ пурнӑҫсем мӗнле кӑтмалла кайнине каласа кӑтартасшӑн. Хӗрсем хӑйсене маттур чӑваш хӗрӗсем тесе каласшӑн. Вӗсем паян вӗсем пурте ҫакӑнта кам ҫитнӗ ҫак сцена ҫине тухнӑ паян вӗсем чӑнах та чи пысӑк маттур хӗрсем. Эп шутлатӑп, паян жюри членӗсем пурте эпир тӗрӗс хаклатпӑр тесе ҫак хӗрсене шутлатӑп. Савӑнтарас тепӗр вӗсене. Тавтапуҫ пурне те. Хаклӑ Валерий Леонидович тата Павел Николаевич халӗ вара хӗрсемпе пурте пӗрле асӑнмалӑх сӑн ӳкерчӗк тӑвар-ха. Хӗрсем тархасшӑн. Эпир вара маттур пултаруллӑ пикесене тӑвӑллӑ алӑ ҫупса хавхалантарар. Леонидович, Павел Николаевич тархасшӑн сире зала иртме ыйтатпӑр. Раҫҫей Чӑваш пики 2023 конкурса хутшӑнакан пикесене ӑнӑҫусем сунса ирӗк парсамӑр паянхи жюри пайташӗсемпе паллаштарма. Жюри председателӗ Вязов Павел Николаевич, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ. Жюри пайташӗсем Карпов Юрий Михайлович, Волга-Ремстрой пӗрлешӗвӗн генеральнӑй директорӗ, Елчӗк тӑрӑхӗн ентешлӗхӗн ертӳҫи. Муллин Алексей Васильевич, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн советникӗ, Деловые дороги пӗрлешӗвӗн генеральнӑй директорӗ. Чаркина Сильвия Николаевна, Тутарстан Республикин Чӑваш хӗрарӑмӗсен союзӗн председателӗ, Тутарстанри Чӑваш наципе культура автономийӗн пайташӗ, вырсарни шкулӗн чӑваш уйрӑмӗн директорӗ. Засыпкина Людмила Вячеславовна, чӑваш эстрада юрӑҫи, ҫамрӑксен хастар пӗрлешӗвӗн пайташӗ. Павлова Диана Станиславовна, чӑваш эстрада юрӑҫи. Максимов Олег Дмитриевич, уйрӑм предприниматель. Харькова Елена Владимировна, чӑваш халӑх артисчӗ. Хаклӑ куракансем чипер пикесене алӑ ҫупса хавхалантаратпӑр та вӗсене виҫҫӗмӗш конкурса визитка конкурсне хатӗрленме ӑнӑҫу сунса ӑсатса яратпӑр. Тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн алӑ ҫупатпӑр юлташсем. Ӑнӑҫу сире чипер пикесем. Конкурс пуҫланчӗ. Алӑ ҫупса пикесене конкурса хатӗрлеме сӑнатпӑр. Чи чипер, маттур, пултаруллӑ, ӑслӑ, хастар, яштака, чӑн чӑваш пикисем! Халӗ вара ҫак илемлӗ сцена ҫине пирӗн пикесене саламламашкӑн тата паллах сире савӑнтармашкӑн Сергей Петрова юрӑҫ васкать таркашӑн тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илсемӗр. Чӑваш эстрада артисчӗ Сергей Петров юрлать. Уяв ячӗпе! тӗнчере. Пӗлейместӗп, ҫитейместӗп тӳсӗмлӗх епле. Ҫуратса ӳстернӗ хӗрӗн чирлӗ пулмасан, юратса ӳстернӗ ывӑл хытӑ каласан. Ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я. Ой, маттурсем! Тӑвансемӗр пурӑнасчӗ ӗмӗрех пӗрле. Аякра пулсан та пурпӗр тӗл пулас килет. Юратса кӑна каласчӗ пӗр-пӗрне сӑмах. Юратмасан пулсан та кун иртет ҫавах. Ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-яй. Алексей! Ай-яр-ай-я, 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 ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я. Уяв ячӗпе, туссем! Тавтапуҫ. Тавах тепӗр илемлӗ юрӑ пултӑр парне. Кунта сарӑ хӗрсем питӗ нумайӑн паян. Хутшӑнакансем те сарӑ хӗрсем пур. Ҫапла ведь? Апла пулсассӑн эс те сарӑ. Сире валли сарӑ хӗрача юрӑ парне пултӑр тетӗр. Ку юрра пурте пӗлеҫҫӗ. Эсир вара юрласа пулӑшатӑр пуль? Сарӑ ҫӳҫлӗ ҫемӗр куҫлӑ хитре хӗрача, Тӗлӗкре ялан куратӑп эсӗ ман умра. Сан этеме юрататӑп ҫепӗҫ туйӑмпа, Телее санра куратӑп ан кай пӑрӑнса. Сарӑ хӗрача, сарӑ хӗрача, илӗртет мана, илӗртет мана. Сарӑ, сарӑ хӗрача, сарӑ хӗрача, юратап сана. Сарӑ хӗрача, сарӑ хӗрача, илӗртет мана, илӗртет мана. Сарӑ, сарӑ хӗрача, сарӑ хӗрача, ҫавӑрчӗ пуҫа. Сарӑ ҫӳҫлӗ ҫӗмӗр куҫлӑ хитре хӗрача, ӗмӗрлӗх кӗрсе вырнаҫнӑ манӑн чунӑма. Пурнӑҫ ҫулӗпе утасчӗ пирӗн санпала, ҫакӑ юрӑ санӑн юлтӑр юрламанпала. Сар, сарӑ хӗрача, илӗртет мана, сарӑ, сарӑ юратап сана, юратап сана. Сарӑ хӗрача, сарӑ хӗрача, чӑнах та-и? Сарӑ, сарӑ хӗрача, сарӑ хӗрача, ҫавӑрчӗ пуҫа. Сарӑ ҫӳҫлӗ ҫӗмӗр куҫлӑ хитре хӗрача, Ӗмӗрлӗх кӗрсе выртаҫҫӗ манӑн чунӑма. Пурнӑҫ ҫулӗпе утасчӗ пирӗн санпала, Ҫакӑ юрӑ сакӑр юптӑр юрламанпала. Сарӑ хӗрача, сарӑ хӗрача, Тавтапуҫ сире. Ну, чипер хӗрсене ӑнӑҫу сунатӑп. Тавтапуҫ. Чӑваш наци конгресӗ ирттерекен Кӗмӗл сасӑ фестиваль-конкурс лауреачӗ Сергей Петров. Тавтапуҫ. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, халӗ вара хӗрсемпе паллашма та вӑхӑт ҫитрӗ. Виҫҫӗмӗш конкурс Хӗрсем хӑйсемпе паллаштарни. Ҫавӑнпа та тархасшӑн тимлӗ пулӑр, итлесе пӑхар. Пӗрремӗш номерлӗ пике сӑнӑҫне тухать Элӗк тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ Анна Алватян. Ырӑ кун пурне те, курма килнисем. Мана Анна Алвандян тесе чӗнеҫҫӗ. Манра икӗ вӗри халӑх юнӗ пӗрлешнӗ: чӑваш тата эрмен. Мӗн пӗчӗкрен эпӗ ҫут ҫанталӑка юратса киленсе ҫитӗннӗ. Аня, мӗн тери илемлӗ ят сан теҫҫӗ мана хӑш чух юлташсем. Чӑвашла та илемлӗ янӑрать вӑл. Анюта. Ҫуралма вара эпӗ Элӗк тӑрӑхӗнче шӑнкӑртатса вылякан Выла шывӗ хӗрринче, ешӗл вӑрмансем хушшинче вырнаҫнӑ Ҫирӗккасси ялӗнче ҫуралнӑ. Мӗн пӗчӗкрен ҫӗр вӑйне туйса ҫитӗннӗ эпӗ. Тӑван тӑрӑхпа мухтанма сӑлтавӗ те пур-ҫке манӑн. Чӑваш Республикин мухтав юррин сӑмахӗсем те, чӑваш халӑхӗ юратнӑ Кай-кай Ивана та, Чипер Салампи сӑнарӗ те йӑлтах эпӗ ҫуралнӑ тӑрӑхран тухнӑ. Ҫакӑ мана шкул вӑхӑтӗнче питӗ ҫунатлантарса пынӑ. Ҫитӗнӳсем тума хистенӗ ӗнтӗ. Мӗн пӗчӗк классенчен пуҫласа шкул пӗтериччен эпӗ спорт енӗпе ӑмӑртусенче хутшӑннӑ. Юрӑ-ташӑ конкурсӗсенче хам пултарулӑха кӑтартса пӗрремӗш вырӑнсем пӗрмай йышӑннӑ. Пушӑ вӑхӑтра вара ялти Ахпай ушкӑнӗ пайӗ пулса ҫынсене савӑнтарнӑ. Халӗ эпӗ Николай Васильевич Никольский ячӗллӗ профессиональнӑй колледжра виҫҫӗмӗш курсра вӗренетӗп. Ман пулас професси – воспитатель тата кӗҫӗн классене вӗрентекен. Ҫак профессие ахальтен суйламан эпӗ. Ку ман пӗчӗк ӗмӗт пулнӑ тахҫантанпах. Халӗ вара вӗренӳрен пушӑ вӑхӑтра эпӗ Вояж ушкӑнра юрлатӑп, юрӑпа тӑван тӗнчене мухтатӑп. Тӑван кӗтес сана саватӑп, санпа кӑна эп мухтанатӑп. Ман чӗрере ялан эс юлан, тӑван кӗтес, ман Чӑваш Ен. Ӑҫта кӑна эп каймасан, сана нихҫан эп манаймас. Тӑван кӗтес атте-анне, яланах манӑн чӗрере. Тӑван кӗтес атте-анне, яланах манӑн чӗрере. Тавах. Хӑйпе паллаштарать иккӗмӗш номерлӗ пике, Тутарстан тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ Анастасия Алексеева. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ тус-тӑвансем, ытарайми ыр ҫынсем, хисеплӗ жюрисем тата курма килнӗ хӑнасем. Йышӑнсамӑр тутан енрен хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам! КАМАЗ автомашинӑсем кӑлараҫҫӗ. Пирӗн команда 19 хутчен тӗнче шайӗнче иртекен Дакар, Шелковый путь раллире ҫӗнтернипе палӑрса тӑрать. Вӗсен хушшинче пирӗн. Анастасия Алексеева республика шайӗнче конкурса хутшӑнса Тутарстан чӑваш пики 2023 титула тивӗҫнӗскер. Эпӗ Ҫырчаллӑ хулинче ҫуралса ӳснӗ. Тӑван хуламӑрта КАМАЗ автомашинӑсем кӑлараҫҫӗ. Пирӗн команда 19 хутчен тӗнче шайӗнче иртекен Дакар, Шелковый путь раллире ҫӗнтернипе палӑрса тӑрать. Вӗсен хушшинче пирӗн ентеш, штурман Дмитрий Никитин чӑваш пулнипе мӑнаҫланатпӑр. Пинте тӑвӑрҫа 69 ҫулта ҫӗршывӑмӑрӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен ҫамрӑксем пысӑк стройкӑна килсе ҫитнӗ. Манӑн кукамай Галина Александровна Аксу районӗнчи Саврӑшпуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер, вӗсен шутӗнче пулнӑ. Ҫавӑнтах ҫемье ҫавӑрнӑ, тымар янӑ. Пирӗн туслӑ ҫемьере эпир виҫҫӗмӗш ӑру. Хулари аллӑмӗш номерлӗ шкула саккӑрмӗш класа ҫӳретӗп, пиллӗк паллӑпа ҫеҫ вӗренетӗп. Тӗрлӗ олимпиадӑсене, конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑнатӑп. Искусство маншӑн питӗ ҫывӑх. Ташӑ шкулӗнче вӗреннӗ. Иртнӗ ҫул вара ӑна хӗрлӗ дипломпа пӗтертӗм. Пирӗн хулара сакӑр вуннӑмӗш тӗрлӗ наци халӑхӗ пӗр-пӗринпе питӗ туслӑ пурӑнать. Туслӑ ҫуртӗнче 22 наци пӗрле ӗҫлет. Вӗсем хушшинче чӑвашсем хӑйсен шучӗпе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Пирӗн ҫемьере чӑваш чӗлхине упраҫҫӗ, уншӑн кукамая тав. Тӑван культурӑна, йӑла-йӗркесене илес, Путене ятлӑ ачасен ансамблӗнче тата Чӗкеҫ халӑх ушкӑнӗнче тӗпчетӗп. Чӑваш юрри-ташшине эпӗ питӗ кӑмӑллатӑп, чунтан юрататӑп. Чӗкеҫ ушкӑнпа тӗрлӗ мероприятисене, фестиваль-конкурссене хутшӑнатӑп. Республика шайӗнче иртекен уявра, Хусанти Пирӗн кил Тутарстан этнофестивалӗнче тата Майдан телестудинче Туслӑх тӗнчи программӑра Шупашкарти Акатуйра юрласа ташланӑ. Унсӑр пуҫне Путене ушкӑнпа пӗрле Пушкӑрт Республикинче Бижбулякра иртнӗ конкурса, Анат Камӑри регионсем хушшинче иртнӗ пултарулӑх ярминкки фестивале хутшӑннӑ. Шутласа та пӗтерес ҫук. Малашлӑхӑн ман питӗ пысӑк. Ҫитӗнсессӗн врач пуласшӑн, чирлисене сыватасшӑн. Хамӑн тӑван халӑха эп чапа кӑларасшӑн. Тавтапуҫ сире. Тепӗр пикене тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илсемӗр хисеплӗ куракансем Ксения Борисова Чӗмпӗр хулинчен килне пике васкать сирӗн пата. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ жюрисемпе хаклӑ куракансем! Мана Борисова Ксения тесе чӗнеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра эпӗ Чӗмпӗр хулинче 56 шкулта вуннӑмӗш класра вӗренетӗп. Тӑван ҫӗршывӗ вӑл манӑн ҫуралнӑ Чӗмпӗр хули. Пӗчӗкех мар пирӗн ҫемье. Атте, анне, икӗ пӗчӗк шӑллӑм тата эпӗ. Мана анне савса ҫуратнӑ, сӑпка юрри юрланӑ чӑвашла. Сывлӑх та, телей сунса чӑваш чӗлхи пиленӗ вӑл мана. Манӑн атте кил хуҫи, ун ӑста алли-ури. Тем тума вӑл пултарать, килте ӗҫсене тӑвать. Атте-анне ял-йыш пӳлнӗ. Ӑсра тытса мӑтӑр пулма эп тӑрӑшатӑп. Ака ман пур сӗтре те ӗлкӗрет, спортпа вӑл пит килӗштерет, пилӗксемпе вӗренет, сӑпайлӑхӗпе илӗртет, ял ӗҫне юратать, тӗртет, ҫӗлет тата ҫыхать. Шкул самоуправленийӗнче вӑл чи асли, чи пултаруллӑ, чи ӑсли. Ҫӗнтерӳсем тата та пулӗҫ. Сире пурне те шантаратӑп. Тӳп-тӳрӗ, кӑмӑллӑ йӗркеллӗ, хастар та ҫирӗп ҫитӗнсе. Эп пулӑп шел кӑвар чӗреллӗ, нихҫан та тӑмӑп ӳркенсе. Хӗрӳ ӗҫри пулмӑп. Чӑваш ятне сая эп ямӑп. Тавтапуҫ. Ҫавӑн пекех тӑвӑллӑн алӑ ҫупсан Юлия Васильевӑна та кӗтсе илсемӗр Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчен килнӗ пике. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем, жюри пайташӗсем. Эпӗ Васильева Юлия. Паянхи ӑмӑртӑва Йӗпреҫ районӗнчи Камай уйӗнчи Пучинке салинчен килсе ҫитрӗм. Пучинке вӑл пысӑк та паллӑ чаплӑ ял. Чӑваш халӑх поэчӗ те Валерий Туркай пирӗн ял ҫинчен Пучинке вӑл пӗрре ҫеҫ ҫак ҫӗр ҫинче тесе ҫырнӑ. Манӑн ҫемье пысӑк мар. Атте, анне тата пичче. Мӗн пӗчӗкрен эпӗ юрлама юрататӑп. Юрӑ маншӑн чун уҫҫи. Юрӑ ҫунатлантарать, вӑй-хӑват парать. Аннен сӑпка юрринченех чуна вырнаҫрӗ вӑл. Пучинке вӑтам шкулӗнче вӗреннӗ чухнех эпӗ юрлама-ташлама юрататтӑм. Шкулти фольклор, ташӑ кружокӗсене хора ҫӳреттӗм. Манӑн пултарулӑха курса вӗрентекенсем мана тӗрлӗ конкурссене хутшӑнтаратчӗҫ. Малти вырӑнсем йышӑнни мана питӗ ҫунатлантаратчӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ хамӑн пурнӑҫа юрӑ-ташӑпа ҫыхӑнтарма шутларӑм. Тӑхӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн эпӗ Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищине вӗренме кӗтӗм. Унта эпӗ фольклор уйрӑмӗнче вӗрентӗм. Мана чӑваш халӑх юрри, ташши, кӗвви, йӑли-йӗрки питӗ кӑсӑклантарать. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫак уйрӑма суйларӑм. Училище пӗтернӗ хыҫҫӑн хамӑн пӗлӗве ӳстерес шухӑшпа эпӗ Чӑваш патшалӑх институт культурине вӗренме кӗтӗм. Августа Ульяндина ячӗпе хисепленекен Чӑваш халӑх театрне ҫӳрерӗм, Ярды ансамбльте юрларӑм. Халӗ вара, вӗреннӗ вӑхӑтрах, эпӗ Чӑваш патшалӑх юрӑ-ташӑ ансамбльне ӗҫлеме вырнаҫрӑм. Ансамбльте эпӗ хор юрӑҫи. Ансамбле эпир тӗрлӗ пысӑк хуласене кайса ҫӳретпӗр. Кӑҫал Мускавра чӑваш акатуйӗнче те пултӑмӑр. Эпӗ хам чӑваш пулнишӗн мухтанатӑп. Чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет тенӗ. Ун пек ан пултӑрччӗ. Тавтапуҫ. Елчӗк тӑрӑхӗнчен килнӗ пикене Юлия Воронцовӑна тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр юлташсем. Тепӗр хутчен тӑвӑллӑн-тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хавхалантарар-ха. Пултӑр, хисеплӗ куракансем тата пултарулӑха хаклакан пайташӗсем. Эпӗ Юлия Воронцова 19 ҫулта Елчӗк районӗнчи Патреккел ялӗнче ҫуралса ӳснӗшӗн питӗ мӑнаҫланатӑп. Хам чӑваш пулнишӗн мухтанатӑп. Елчӗкри вӑтам шкула тӗрлӗ аттестатпа пӗтернӗ хыҫҫӑн Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пӗлӗве малалла тӑсатӑп. Шкул ҫулчченхи тапхӑрта ташлама-юрлама ялти клуба ҫӳренӗ. Ача чухне юн вӗресе тӑмасть-ке. Тӗрлӗ конкурссене, Ӑмӑртусене хаваспах хутшӑнатӑп. Спорт маншӑн пурнӑҫри тӗллев. Сӑвӑ ҫырас кӑмӑл-туйӑм та пысӑк. Пурнӑҫӑн анлӑ уй-хирӗпе пурнӑҫа юратса утатӑп. Умри тӗллевсем малалла талпӑнма йыхравлаҫҫӗ. Манӑн паянхи пурнӑҫ мана питӗ килӗшет. Унран ыррине ҫеҫ илес килет. Тем пулсан та пурнӑҫра атте-анне парнеленӗ кун-ҫула эпӗ чунтан хаклатӑп. Пурнӑҫ, эпӗ сана юрататӑп. Сирӗн умра Юлия Воронцова Елчӗк тӑрӑхӗнчен килнӗ пике пулчӗ. Ҫавӑн пекех тӑвӑллӑн кӗтсе илсемӗр Тутарстан Республикинчен Пӑва районӗнчен килнӗ пикене Ксения Герасимовӑна. Ырӑ кун, хисеплӗ жюри! Курма килнӗ хӑнасем, хаклӑ тусӑмсем! Йышӑнса илсемӗр Тутарстан Республикинчен Пӑва районӗнчен хӗрӳллӗ ӑшӑ салам! Эпӗ Ксения Герасимова, тӑван кӗтесӗм ман Тӑхӑрьял! Ҫуралнӑ эпӗ чи хитре ялта, Элшел теҫҫӗ ӑна. Мӑнаҫланатпӑр ял-йышпа, тӗрлӗ халӑхпа эпир пурӑнатпӑр туслӑхра. Элшел ялӗн ятне чыса кӑларма тӑрӑшатӑп, ҫитӗнӳ те нумай тӑватӑп, конкурссенче те хутшӑнатӑп. Ҫамрӑксем чӑваш каскад юрӑ ушкӑнне хутшӑнатӑп. Малашне те вара хамӑн пурнӑҫа чӑваш культурипе ҫыхӑнтарасшӑн. Мӗнпур ҫитӗнӳсемшӗн тав тӑвап тӑвансене, юратнӑ атте-аннене, мӗнпур тус-юлташсене. Пӗрлӗхрех ҫеҫ пирӗн вӑй, пур енчен те пултаратпӑр. Путӑр тӳпе янкӑр уҫӑ, хӑмӑр пӗлӗтсем ҫухалччӑр. Ӑшӑ кӑмӑлтан пурне те ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Тавтапуҫ. Сирӗн умӑрта Тутарстан Республикинчен Пӑва районӗнчен килнӗ Ксения Герасимова пулчӗ. Ҫавӑн пекех Карина Григорьева Муркаш тӑрӑхӗнчен килнӗ пике те хӑйӗнпе паллаштарма васкать. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хавхалантарар-ха сирӗн умӑрта Карина Григорьева, Муркаш пики. Тата хытӑрах алӑ ҫупмалла пулӗ, вара юрри янраса та кайрӗ, хисепре куракансем айтӑр-ха тата хӗрӳрех, тӑвӑллӑнрах алӑ ҫупар. Аслӑ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ҫӑтмах евӗр вырӑн пур. Ҫак Муркаш тӑрӑхӗнче Ҫатракасси ялӗ пур. Ҫутӑ ҫӑлкуҫ юнашар чӗнет мана ирсерен. Кил, Карина, тутансам, пулӑн вара эс чипер. Каш кашлаҫҫӗ вӑрмансем, вӑй параҫ мана вӗсем. Куҫ тулли уйсем, хирсем, ҫумра ҫывӑх ҫыннӑмсем. Ӳсрӗм йышлӑ ҫемьере, тав сире, атте-анне. Хӑрамас нимле ӗҫрен, пулӑшап йӑмӑксене. Вӗренетӗп пиллӗкпе, пит хастар шкулти ӗҫре. Пушӑ вӑхӑт ҫук пӗрте, ӗлкӗретӗп пур ҫӗрте. Питӗ туслӑ эп спортпа, чи малти биатлонра. Хӳтӗлеп Муркаш чысне, тӗрлӗ ӑмӑртусенче. Юрататӑп юрлама, тӗр-тӗрлеп шӑрҫаласа, пит килӗшет ташлама, чӑвашла мӑнаҫланса. Ах, тур ҫивӗч хӗр тетри, малаллах эп ӑнтӑлап, Муркаш ывӑл-хӗрӗнчен юласшӑн мар, тӑрӑшап. Егорова Валя пек вичкӗн пулма вӑйӑм пур, Раҫҫей Геройӗн Смирновӑн пек хурҫӑ евӗр чунӑм пур. Токаревӑн юррисем йӑпатаҫҫӗ чунӑма. Йӑх несӗлсен пилӗсем вӑй хушаҫҫӗ пурӑнма. Ҫепӗҫ чуншӑн, ыр кӑмӑлшӑн. Тавтапуҫ, атте-анне. Эп пурришӗн, ыр кун-ҫулшӑн тайма пуҫ ҫӗршыв-анне! Кунти паллаштарать Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен килнӗ пике Виктория Дмитриева. Тӑвӑла алӑ ҫупса хапӑл тӑвар Ҫӗнӗ Шупашкар пики Виктория Дмитриева. Салам, туссем! Салам, тӑванӑмсем! Телей сунатӑп пурсӑра, пуҫлатӑп хам сӑмахӑма. Пурах-ши вӑл телей тени? Пурах. Эп ӗненетӗп иксӗлми. Аннеҫӗм, пурнӑҫӑм пани, аттеҫӗм, хӗрӗм тени. Ҫумра юлташӑмсем пур-и? Яшлӑхӑмпа халь савӑни. Хӗвелӗм ман ҫине пӑхни, саркайӑксем чӗвӗлтетни, илемлӗхе курма пӗлни. Ҫав мар-и-ха телей тени? Хӗвел пек ҫепӗҫ ялкӑшса выртать ман шӑлӑм йӑл кулса. Ах, эсӗ пирӗн кӗҫӗнни, чи савӑки, чи юратни. Йӑмӑк вара куҫран пӑхса савӑнтарать-ҫке чунӑма. Телейӗм мар-и вара ҫак, ыйтатӑп эп хамран хӑш чух. Паллах, телей те юрату. Ҫумра манпа ҫемье пулни, вӑй-хал мана парса тӑни. Утатӑп эпӗ малалла, вӗсене тӗслӗх кӑтартма. Эп тӑрӑшатӑп ҫын пулма, ура ҫине ҫирӗп тӑма, ҫӗршывшӑн усӑллӑ пулма, тилепе лартрӑм хам ума, ӑста специалист пулма, пурне те сывлӑхлӑ тума, ҫын пурнӑҫне вӑрӑмлатма. Ҫӗн Шупашкар урамӗпе пырать савӑк кӑмӑлпа, хам юратнӑ колледжа. Паян вара чунра ман ӑшӑ, юрлас килет, ташлас килет. Сирӗнпеле пӗрле пулса кӑмӑлӑма ҫӗклес килет. Тавах сире, ман тусӑмсем, чӑвашӑнсем. Виктория Дмитриева Ҫӗнӗ Шупашкар хули. Ҫавӑн пекех тӑвӑллӑ ҫитсе кӗтсе илсемӗр сирӗн пата сирӗн ума Юлия Еремеева Тутарстан Республикинчен килнӗ пике васкать. Тӑвӑллӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр Юлия Еремеева, Тутарстан Республики. Пӗррехинче Киштек ялӗ патӗнчен иртсе кайма тиврӗ. Ӑнсӑртран чӑвашсем вӑйӑ картинче утнине куртӑм. Юрлани тӗлӗнмелле илемлӗ, ташшисем черчен. Епле хитре чӑваш хӗрӗсем! Куҫҫульленсе темчен пӑхса тӑтӑм вӗсене. Шухӑша ӳкрӗм. Мӗнле-ха вӑл чӑваш хӗрӗ? Кӑна ҫырса хӑварам. Яковлевич Яковлев палӑртнӑ чӑваш хӗрӗн пахалӑхӗсене пирӗн ҫемьере ӑруран ӑрӑва куҫса пынӑ. Манра та вӑйлӑ чӑваш хӗрарӑмӗн хӗлхемӗ ҫунать. Чӑваш пики ҫут ҫанталӑк парнеленӗ илемӗ. Чӑваш пики тараватлӑ. Эпӗ яланах ҫынсене пулӑшма хатӗр. Хам пултарулӑха ҫын ырлӑхӗшӗн усӑ курма тӑрӑшатӑп. Чӑваш пики ӑс-хакӑл та тавҫӑруллӑ. Ман пурнӑҫра тӗп тӗллев вӗренӳ. Халӗ Хусан патшалӑх культура институтӗнче магистратурӑра вӗренетӗп. Чӑваш халӑхӗ ҫинчен наука статйисем ҫыратӑп. Грантовый проектсем ҫырса ҫӗнтерсе илетӗп. Чӑваш пики йӑла-йӗрке управҫи. Асаттепе асаннесен йӑла-йӗркисене, юррисене упраса хӑварма тӑрӑшатӑп. Кӑҫал аккапа пӗрле пирӗн ҫемьен юррине ҫутта кӑларса сцена ҫинче юрлатӑп. Чӑваш пики хӑюллӑ та хастар. Эпӗ ҫул ҫӳреме юрататӑп. Тӗрлӗ хуласене курса ҫӳреме юрататӑп. Ҫак тӗнчене веҫех тӗпчес килет. Чӑваш пики ӗҫчен те яваплӑ. Эпӗ республикӑри наципе культура обществӑлла ӗҫе хастар хутшӑнатӑп. Тутарстанри чӑваш ҫамрӑксен юхӑмне ертсе пыратӑп. Ӗмӗт ансамблӗнче юрлатӑп. Туслӑх ҫуртӗнче методист пулса ӗҫлетӗп. Чӑваш пики пултаруллӑ. Эпӗ ачаранах юрлама тата ташлама вӗреннӗ. Сцена ҫинче хама шывра пулнӑ пек туятӑп. Ҫавӑнпа та яланах пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнса илетӗп. Кӑҫал тӗрӗк халӑхсен хушшинче Навруз Гүзеле конкурсра ҫӗнтерсе илтӗм. Акӑ вӑл, чӑваш пики сӑнарӗ. Раҫҫей ҫӗршывӗнче чӑваш хӗрӗсем чи илемлисем, сапӑррисем, сӑпайлисем шутланаҫҫӗ. Чи лайӑххисем хушшинче пӗрремӗш пулма ҫӑмӑл мар. Ҫак ята тивӗҫ пулма тӑрӑшмалла. Тавтапуҫ. Черетлӗ пике хӑйпе паллаштарма васкать Мария Иванова, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчен. Пӑхатӑр, кам-ши ку тесе шутлатӑр? Пытармастӑп, тӳрех калатӑп, эпӗ Мария Иванова пулатӑп. Ҫут кӳлӗсем те, сӗм вӑрмансем те, юмах тӗнчи евӗр илемлӗ. Сӗнтӗрвӑрри пӗр кӗтессинчи, Турханкасси салинчи Ивановсен туслӑ ҫемйинче ҫитӗнетӗп. Юратупа ӳснӗскер, мӗн пур хӑюлӑха пуҫтарса тухас терӗм сирӗн ума. Юрататӑп юрлама, тӑпӑр-тӑпӑр ташлама, алӑ ӗҫне те тӑватӑп, ӳкерчӗксем шӑрҫалатӑп, тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫипсемпе нуски-алсиш ҫыхатӑп. Тутлӑ апат-ҫимӗҫпе хӑнасене эп сӑйлатӑп. Кил-тӗрӗшре ӗҫлесе аннене те пулӑшатӑп. Шкулта лайӑх вӗренсе пурне те савӑнтаратӑп. Ҫулпа ҫамрӑк пулин те ҫул ҫӳреме юрататӑп. Пултӑм нумай хулара, ҫӳллӗ-ҫӳллӗ сӑртсемпе, вӗҫсӗр-хӗрсӗр тинӗссемпе. Хитрелӗхе курса килетӗп. Асатте-асанне йӑлисене хисеплетӗп. Хам чӑваш пулнишӗн мухтанатӑп. Сире те вара ҫапла сунатӑп. Ӗмӗр-ӗмӗр тӑвансем пӗрне-пӗри телей сунса пурӑнар. Пин саслӑн ирӗк. Мария Иванова Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчен килнӗ пике пулчӗ. Ҫавӑн пекех тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн алӑ ҫупса Кира Козловӑна Красноармейски тӑрӑхӗнчен килнӗ пикене те кӗтсе йышӑнса илсемӗр. Тепӗр хутчен тӑвӑлӑн алӑ ҫупар-ха Кира Козлова, Красноармейски тӑрӑхӗ. Маттур пикене тӑвӑлӑн алӑ ҫупса хавхалантарар-ха, тӑрӑшать, хатӗрленет, ҫавӑнпа та ӑна кӑштах хавхалантармалла. Пултӑр пурне те. Конкурсра хутшӑннӑ май хампа паллаштарас тетӗп. Мана Козлова Кира тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ 19 ҫулта. Эпӗ Чӑваш Республикин Траквин тӑрӑхӗнчи Мӑн Ҫавал хӗрринче ларакан Чиркӳллӗ Упи ялӗнче ҫуралнӑ. Мӗн пӗчӗкренех парус ача садне ҫӳренӗ. Малалла вара Трак вӑтам шкулӗнче пӗлӳ пухнӑ. Кунтах алла аттестат илтӗм. Шкул пурнӑҫне ырӑпа ҫеҫ аса илетӗп. Шкулти уявсене, районти тата республикӑри конкурссене хаваспах хутшӑнаттӑм. Заволжски клубӗ ҫумӗнчи вокал студине ҫӳресе концертсенче юрлаттӑм. Юрлас туртӑм пысӑк пулнипех шкул пӗтерсессӗн Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн музыка тата ӳнер факультетне вӗренме кӗрсе иккӗмӗш курса ҫитрӗм. Мана унта вӗренме питӗ килӗшет. Манпа юнашар ӑста вӗрентекенсем, кӑмӑллӑ туссем. Музыка инструменчӗсенчен фортепианопа укулеле килӗшеҫҫӗ. Вӗсене час-часах алла илме тӑрӑшатӑп. Футболла выляма та кӑмӑллатӑп. Паянхи уява та кӑмӑлтанах хутшӑнатӑп. Эпӗ чӑваш ҫӗрне питӗ юрататӑп. Чӑваш халӑх пуян культурипе мухтанатӑп. Атте-аннене пурнӑҫ парнеленӗшӗн, ырӑ та ӑшӑ сӑмахпа хавхалантарса тӑнӑшӑн, яланах пулӑшса пынӑшӑн чун-чӗререн тав тӑватӑп. Паянхи конкурса хутшӑнакан хӗрсене пултарулӑх та ӑнӑҫу сунатӑп. Пур тӑвана та, аттепе аннене, икӗ пиччепе асанне кукамая, пур тӑвана та юрататӑп. Куракансене паянхи уявра пирӗнпе пӗрле пулнишӗн тав тӑватӑп. Тавтапуҫ пурне те. Сирӗн мӑрта Красноармейски тӑрӑхӗн пики Кира Козлова пулчӗ. Ҫавӑн пек тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн алӑ ҫупса Комсомольски тӑрӑхӗн пикине Анастасия Мазуровна кӗтсе илсе мар-тӑванӑмӑрсем. Ырӑ кун пултӑр сире, хисеплӗ жюри тата курма килнӗ хӑнасем. Мана Анастасия Мазурова тесе чӗнеҫҫӗ. Паянхи конкурсра эпӗ Каҫал ен тӑрӑхӗшӗн кӗрешетӗп. Манӑн кукаҫипе кукамай тата нумай хурӑнташ тӑван ҫак илемлӗ вырӑнта Кӗтне шывӗ хӗрринче ҫуралнӑ. Хам вара эпӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти кадет лицейӗнче вуннӑмӗш класра вӗренетӗп. Юрлама-ташлама юрататӑп, сӑвӑсемпе те туслӑ. Раҫҫейре Чӑваш Енре иртекен конкурс-фестивальсене хутшӑнатӑп. Чылай чух малти вырӑнсене те ҫӗнсе илетӗп. Ҫамрӑк пулсан та хама творчество ҫынни тесе калас килет. Мӗншӗн тесен эпӗ чӑваш хитре юррисемсӗр пурӑнаймастӑп. Виҫӗ ҫултанпа химик культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Шевле ушкӑнра юрлатӑп. Чӑвашсен паллӑ артисчӗсемпе концертсене хутшӑнатӑп. Вӗренӳре аван ӗлкӗрсе пыратӑп, шкул президенчӗ пулса тӑрӑшатӑп. Эпӗ Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗн стипендиачӗ. Шӑллӑмпа иксӗмӗре ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пулччӑр тесе анне Ирина Ивановна ырми-канми тӑрӑшать. Анне тӑрӑхӗнчи ялтан пулнӑ май канмалли кунсем, ҫуллахи каникулсем ялта иртеҫҫӗ. Унта вара ӗҫсӗр ларма ҫук, ҫум ҫумламалла, улма, кишӗр, чӗкӗнтӗр матиклемелле. Севок ҫинче те эпирех кукамай мӑнукӗсем тӑрӑшатпӑр. Сирӗнсӗр эпир аллӑсӑр пекех, теҫҫӗ пире кукаҫипе куками. Тата ҫакна каласа хӑварас килет. Конкурса йӗркелесе ирттерме пулӑшакансене уйрӑмах Чӑваш наци конгресне пысӑк тав! Чӑн-чӑн чӑвашсем эсир! Тата Комсомольскинчи культура ҫурчӗ ҫумӗнчи директор ӗҫӗсене туса пынӑ Павлов Владимир Павловича тата унӑн ушкӑнне чунтан тав тӑватӑп. Тав сӑмахне тата маншӑн ҫунакан, маншӑн пӑшӑрханакан залра ларакансене каласшӑн. Чӗререн тав сире! Сирӗн умӑрта вуниккӗмӗш номерлӗ пике Анастасия Мазурова пулчӗ. Ҫавӑн пекех юлташсем тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илсемӗр Пушкӑрт Республикинчен килнӗ маттур пикене Татьяна Назарова сирӗн пата васкать. Йышӑнса илсемӗр. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ, сумлӑ хӑнасем, жюри пайташӗсем. Йышӑнсамӑр Пушкӑрт ҫӗрӗнчен, пӗтӗм чӑваш халӑхӗнчен хӗрӳллӗ салам! Эпӗ Татьяна Назарова. Ман ҫуралса ӳснӗ тӑван ҫӗршывӑм, тӑван кӗтесӗм вӑл Пушкӑртстан. Эпир мӑнаҫланатпӑр, мухтанатпӑр, Слакпуҫ ялӗнчен тухнӑ, пӗтӗм тӗнчене сарӑлнӑ паллӑ поэтӑмӑрсемпе Константин Ивановпа тата Яков Ухсай. Вӗсем чӗртнӗ ҫулӑм пек поэзие паянхи кун та ҫӑлтӑр пек ҫутатса, хӗвел пек ӑшӑтса чуна тыткӑнлать. Манӑн чи хаклӑ. ташласа хамӑн пултарулӑха туптатӑп. Тӗрлӗ хуласем, ялсем тӑрӑх ҫӳресе халӑха савӑнтаратӑп. Унсӑрӑн пуҫне Пушкӑрт Республикин Чӑваш Канашӗсен пӗрлӗхӗн тата Пушкӑрт Республикин Чӑваш ҫамрӑкӗсен пӗрлӗхне мана суйланӑ. Савӑнатӑп эп чӑваш пулнишӗн, шӑнкӑр-шӑнкӑр, шӑнкӑрти юрришӗн, тӑвӑл-тӑвӑл, тӑвӑлка ташшишӗн, асамат кӗперӗ пек тӑрришӗн, Атӑл хумӗ пек ҫемҫе чӗлхишӗн, савӑнатӑп эп эсир пурришӗн. Чӑннипех те питӗ маттур та пултаруллӑ пирӗн чӑн чӑваш пикисем. Вунтӑваттӑмӗш номерлӗ пике сцена ҫине тухать вӑл Тӑвай тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ Полина Никитина. Ырӑ кун сире сунатӑп, эп пурне те халь кунта. Тӑвайсенчен салам калатӑп, савса чунтан, пур кӑмӑлтан. Пӗрне-пӗри курса паллашрӗҫ, юратнӑ аттепе анне, ӗмӗрӗпех савма кил турӗҫ, пӗрлештерсе чӗрисене. Хӗллен сив кунӗсем ҫитсессӗн, ҫут тӗнчене хыт юратса, пурнӑҫӑма илем кӳмешкӗн ҫуралтӑм эпӗ ыр курма. Анне ялан кино пӑхатчӗ, савса тимлетчӗ сӑнара. Ҫавна кура мана ят пачӗ, Полина эс пулан апла. Ҫуралнӑ ялӑм, Тушкил ялӗ, кунта эп пултӑм ват ҫулччен. Тӑвай сӑкӑт, ман тӑван ялӑм, кунта пурӑнатӑп паянччен. Хаваслӑ ман ачалӑх иртрӗ, ӳсетӗп эп кунран куна. Вунтӑват ҫула та халӗ ҫитрӗм, кунта тӑратӑп, сирӗн умра. Ӗҫе юратрӑм ачаран эп, аппа та пултӑм унтанпа. Хастар ӳссе пырап анне пек, чуста лартап, ним мар кӑна. Таш енчен ӑста эп пултӑм, юрланӑ та мӗн пӗчӗкрен. Хитре тумтир епле ятуллӑ, хыҫа юлмасть вӑл инҫетрен. Вӗренӳре малти ретре, спортпа та туслӑ ачаран. Ишессипе медаль илетӗп. Малта пыратӑп Чӑвашра. Футбол-и ку е волейбол, ҫӑмхапала ман пӗр чӗлхе. Тапса ярса кӗртетӗп гол, пӗчӗк тытап ҫӳле сиксе. Вӗренӳре малти пынишӗн, хастар пулнишӗн пурнӑҫра икӗ хутчен пулма тӳр килчӗ, канса ӑс пухрӑм Артекра. Ача прависене сыхласшӑн, канаш та пур халь Чӑвашра. Мана шанса унта тӑратрӗҫ, элчи ҫумне юнашарах. Илем тӗнчи ӑшне путатӑп, ачаранпа, мӗн пӗчӗкрен. Хитрелӗхе курса ӳсетӗп, модель пулать, тет ман атте. Тӑвай пики пулма тӳр килчӗ, эп савӑнап, пӗтӗм чунтан. Чи чиперри тесе суйларӗҫ, пуҫ кӑшӑл илтӗм конкурсра. Кӗскен пӗлтертӗм хам ҫинчен, мана итлерӗр, пысӑк тав. Пултарулли паян ҫӗнтертӗр, кунта тӑнишӗн те мухтав! Ҫавӑн пекех хӑйпе паллаштарма васкать сцена ҫине Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ пике Екатерина Павлова. Синкер тӳпе ытамӗнче сар хӗвелӗм сӳнес ҫук, тӑван ял ытамне юр юрлас мар, килес ҫук. Тӑван ялӑм, тӑванӑм, савнӑ, савнӑ тӑван ялӑм. Кӗтет, кӗтет тӗл пулу савнӑ хӗр ывӑлу. Чечекленет, ешерет, тӑван ялӑм вӑй илет. Хаклӑ тӑван патӗнче чунран савӑнас килет. Ай, тӑван, тӑванӑм, пӗрле юрлар, савӑнар, чун ӑшшине чӗрере ӗмӗр-ӗмӗрех упрар. Тӑван ялӑм, савнӑ ялӑм, чун уҫҫи эс пулӑн манӑн, тупӑш ҫук пуль ӗмӗрне, санран ытла хаклине. Ачасемпе хутшӑнма кӑмӑллатӑп ҫавӑнпа. Эпӗ ырӑ асаилӳсене юрататӑп. Час-часах ачалӑха путатӑп. Шкулта пулнӑ вӑхӑтсем, паллах, чи лайӑххисем. Кадет класӗнче вӗрентӗм. Унта пулни мана ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма, тӗрлӗ енлӗ аталанма май пачӗ. Манӑн чи юратнӑ киленӳ ташӑ. Мӗн пӗчӗкренех ташлама юрататӑп. Юлташсемпе тӗрлӗ сцена ҫинче ташларӑмӑр. Халӗ те пӗтӗм кӑмӑлтан ташӑ ушкӑнне ҫӳретӗп. Эп савап чӑваш ҫӗрне, тӑван йӑла-йӗркене. Пурӑнатӑп чӑвашра, таш ташлатӑп чӑвашла. Сирӗн умӑрта Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчен килнӗ пике Екатерина Павлова пулчӗ. Ҫавӑн пекех тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илсемӗр Елчӗк пикине Елена Плотникова сцена ҫине васкать йышӑнса илсемӗр. Елчӗк тӑрӑхӗнче, Кӗҫӗн Пӑла юханшыв ҫумӗнче вырнаҫнӑ илемлӗ Патреккел ялӗнче шӑпах 17 ҫул каялла ҫут тӗнче курнӑ эпӗ. Мана Лена Плотникова тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ туслӑ та ӗҫчен ҫемьере ҫуралнӑ. Мӗн пӗчӗкренех мана ӗҫе вӗрентме тӑрӑшрӑм. Тӗрӗс ҫул ҫине тӑрса хамӑн малашлӑхри ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртес тетӗп. Хальлӗхе шкулта вунпӗрмӗш класра вӗренетӗп. Шкулта шкулта тӗрлӗ мероприятисенче хастар хутшӑнатӑп. Ӑслӑ-тӑнлӑ пулас тетӗп. Мана вӗренме питӗ килӗшет. Шкулта вӗреннисӗр пуҫне эпӗ тӗрлӗ енлӗ аталанма тӑрӑшатӑп. Эпӗ спортпа туслӑ. Штанга, кире пукан йӑтассипе час-часах малти вырӑнсем йышӑнма тивӗҫлӗ. Алӑ ӗҫ тума, ӳкерме юрататӑп. Хальхи вӑхӑтра кавир тӗрри тата ҫӑм таптарса ӳкерчӗксем ӑсталама вӗренетӗп. Эпӗ тӗрлӗ ӳнер конкурсӗсен дипломанчӗ. Мана ҫул ҫӳреме, ҫӗнӗлӗхсем уҫма килӗшет. Тӗрлӗ Тӗрлӗ хуласенче, ют ҫӗршывра пулса курма май килчӗ. Манӑн тӗп тӗллев — аслӑ пӗлӳ илсе, профессие ачасемпе вӗрентсе пӗлӳ парас ӗҫпе ҫыхӑнтарас тетӗп. Ҫавӑн пекех хӑйпе паллаштарать Етӗрне тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ чипер пике Ангелина Яковлева. Ангелина Яковлева. Ырӑ кун пултӑр, туссем! Ӗҫлетӗр-и, ҫиетӗр-и, вылятӑр-и, кулатӑр-и, авалхи пек савӑнатӑр-и, мана хапӑл тӑватӑр-и? Мана хапӑл тӑватӑр пулсан, пӗр алӑра пыл пултӑр, тепӗр алӑра ҫу пултӑр. Авалхи чӑвашсен йӑлине асатте-асаннесен пехилӗпе ӑшша хыврӑм чӑваш йӑлине. Кӑмӑлатӑп ҫепӗҫ ташшине. Атте-анне мана пиленӗ ҫак ҫӗр ҫинче пӗр ӗҫ тума, малашлӑха савма, телейлӗн малалла утма. Эпӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ҫуралнӑ. Атте-анне мана юратса Ангелина ят панӑ. Сисӗнмесӗрех шӑвать кун-ҫул. Унтанпа иртрӗ 17 ҫул. Халӗ пӗлӳ пулман. Урпа шкулӗнче вӑй хурать. Пит пӗчӗкрен атте-анне мана вӗрентнӗ ӗҫлеме, апат. Хальхи пурнӑҫра ларас марччӗ ал усса, пур ҫӗрте те ӳкересчӗ, малтисен ретне кӗресчӗ. Спортпа туслӑ пурӑнатӑп, ват юрра-ташша кӑмӑллатӑп, хисеплетӗп чӑваш йӑлине, юрататӑп анне чӗлхине. Тавтапуҫ. Тӑванӑмӑрсем, хыттӑн тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр та малалла тепӗр пике Марина Яруткина Шупашкар тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ. Шупашкар районӗ. Виттери мухтавлӑ, хитре, ӑҫта кӑна ҫитмерӗм. Ялан пӗтӗм манӑн чӗрепе. Санпа эп мухтанатӑп, сӑланатӑп, ҫут малашлӑх ҫеҫ сана сунатӑп. Тӑван районӑм аталан, эсӗ пулнӑ, пур пулан. Ырӑ кун пултӑр, эпӗ пурне те курма хавас. Айтӑр кӑпӑлашар. Мана Яруткина Марина тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Шупашкар районӗнче те пултаруллӑ та маттур хӗрача. Эпӗ Ишлей ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ӳссе ҫитӗннӗ. Мӗн пӗчӗкрен эпӗ музыка тата ташӑ юрататӑп, спортпа та туслӑ пултӑм. Тӗрлӗ ӑмӑртӑва, конкурссене хутшӑнса мухтав хучӗсем, медальсемпе дипломсем илме тивӗҫ пултӑм. Ишлейри вӑтам пӗлӳ паракан шкул пӗтерсен Пермь хулинчи финанспа экономика колледжне финансист специальноҫне вӗренме кӗтӗм. Анчах тӑван шкула пӑрахмарӑм, ҫавӑнтах аслӑ вожатӑй пулса ӗҫлерӗм. Ачасемпе ӗҫлеме питӗ интереслӗ. Вӗсем мана питӗ юратаҫҫӗ. Ҫак ӗҫ мана савӑнӑҫ кӳрет. Кӗске вӑхӑтра мӗн чухлӗ ӗҫ ирттернӗ пуль. Чӑваш Ен тӑрӑх мӗн чухлӗ ҫул ҫӳрев тухнӑ пуль. Ирӗклӗ ӗҫе те хутшӑнма вӑй-хал тупӑнать. Профсоюз членӗ пулнӑ май кашни спорт ӑмӑртӑвне, конкурссене хаваспах хутшӑнатӑп. Ҫак вӗренӳ ҫулӗнчен пуҫласа хамӑрӑн шкулта секретарь пулса ӗҫлетӗп, вӗренме те пӑрахмастӑп. Ӗҫленӗ май пушӑ вӑхӑт тупма тӑрӑшатӑп. Мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра эпӗ спортпа туслӑ. Ишлей тӑрӑхӗнче волейбол командин капитанӗ пулатӑп. Пирӗн ушкӑн Шупашкар районӗнче тата республикӑра тивӗҫлӗ вырӑнсем йышӑнма тӑрӑшать. Тата эпӗ бокс секцине ҫӳретӗп. Тутлӑ пылак апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме юрататӑп. Чылай тивӗҫлӗ ӗҫ курма, тавралӑха сӑнаса, ҫутҫанталӑка савса сӑнӳкерчӗксем тӑватӑп. Тавтапуҫ сире. Ӗҫне каҫарӑр, ҫитменне ҫитет. Хӗрсем хӑйсемпе паллаштарса пӗтерчӗҫ. Тепӗр конкурса хатӗрленме карӗҫ вӗсем. Ыйту-хурав конкурсӗ кӗҫех пулать. Вӗсем хатӗрленнӗ хушӑра сирӗн ятпа вара Кӗмӗл сасӑ конкурс-фестиваль лауреачӗ Сергей Петров юрлать. Тӑванӑсем пуҫтарнӑ сана сумлӑ уява. Купӑс сасси ян-ян. Сирӗн пата илемлӗ пике Мария Ямщикова васкать. Вӑл Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен килнӗ. Сире илемлӗ юрӑ парнелет. Тархасшӑн, тӑвӑллӑн алӑ ҫупса йышӑнса илсе пӑрӑна. Пӗр сукмак пире пире ачаран анне. Чирсем пӗрле тӑваҫҫӗ алла. Кемӗл сасӑпа юрлаҫҫӗ шӑрчӑксем кунта. Акӑнне ӑҫтан эс пӗлнес юратнине, Акӑнне епле сиснӗ ҫуннине. Килянне савни пуришӗн савӑнатчӗ-е. Тӑванне тӑван ҫуннишӗн чун савни пӗрре. Телеле тулать ман кунӑм хӗвелпе Йӑл кулса тинкер шыҫсан ҫивӗҫ чӗнсе. Ачаш ҫил вӗҫсе ҫитет пире ытама. Темшӗн сана эп илӗрчӗ кама. Пиянне савни пуришӗн савӑнать чӗре. Тӑванне тӑван ҫуннишӗн чун савни пӗрре. Акӑнне ӑҫтан эс пӗлнӗ юратнине? Акӑнне епле сиснӗ ҫуннине? Пиянне савни пуришӗн савӑнать чӗре. Тӑванне тӑван ҫуннишӗн чун савни пӗрре. Ах, анне, ӑҫтан эс пӗлнӗ юратнине? Ах, анне, епле сиснӗ ҫуннине? Пил анне савни пуришӗн савӑнать чӗре. Тӑванне тӑван ҫуннишӗн чун савни пӗрре. Ах, анне, ӑҫтан эс пӗлнӗ эп юратнине? Ах, анне, епле сиснӗ эп ҫуннине? Пил анне савни пуришӗн савӑнать чӗре. Тӑванне тӑван ҫуннишӗн чун савни пӗрре. Чӗмпӗр хулинчен питӗ пысӑк салам. тав тӑватпӑр Мария Ямщикова, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ Мерчен ушкӑн ертӳҫи. Ачасене юрлама вӗрентет чӑвашла тата пуҫсене пирӗнпе пӗрле пулнишӗн. Эпир уява малалла ирттеретпӗр. Пиллӗкмӗш конкурс пуҫланать. Пирӗн пикесем юрлама, ташлама питӗ ӑста. Апла пулсан эпир курса савӑнар, пӑхар, хаклар. Пиллӗкмӗш пултарулӑх конкурсӗ. Сцена ҫинче пӗрремӗш номерлӗ пике Анна Алвандян Элӗк тӑрӑхӗнчен килнӗ. Йышӑнсамӑр. Анна Алвандян, Элӗк тӑрӑхӗнчен. Юрларкана юрларай тӑвансем, шӑнкӑрав пек сассӑра янраса. Асилерсе тӑван ларар-ха, ырӑ лайӑх кунсене мухтаса. Ырӑ лайӑх кунсене мухтаса. Ҫӑрӑварӑ шурӑ ватӑ камӑн мӗн тутӑр, Пани ватин пани килсен савӑнмасӑр мӗн тутӑр. Ҫӑрӑварӑ шурӑ ватӑ камӑн мӗн тутӑр, Пани ватин пани килсен савӑнмасӑр мӗн тутӑр. Ҫыранӗсем ҫырӑ шывӗ таса, мӗншӗн ҫырмани тесе калас мар. Тӑванӗсем лайӑх кӑмӑл ырӑ, мӗншӗн тӑванни тесе калас мар. Мӗншӗн тӑванни тесе калас мар. Ҫӑка вара шурӑ вара камӑн мӗн тутӑр, Пани ватин пани килсен савӑнмасӑр мӗн тутӑр. Ҫӑка вара шурӑ вара камӑн мӗн тутӑр, Пани ватин пани килсен савӑнмасӑр мӗн тутӑр. Авӑрать куккук юрлать шӑпчӑк, Урӑлӑхпа хӑвалӑх хушшинче. Ӗҫӗ тӑван выльӑх пулӑр, Тӑван ӗҫки-ҫики те Тӑван ӗҫки-ҫики те Ҫӑка вара шурӑ вара камӑн мӗн тутӑр, Пани ватин пани килсен савӑнмасӑр мӗн тутӑр. Ҫӑка вара шурӑ вара камӑн мӗн тутӑр, Пани ватин пани килсен савӑнмасӑр мӗн тутӑр. Ҫӑка вара шурӑ вара камӑн мӗн тутӑр, Пани ватин пани килсен савӑнмасӑр мӗн тутӑр. Ҫӑка вара шурӑ вара камӑн мӗн тутӑр, Пани ватин пани килсен савӑнмасӑр мӗн тутӑр. Анастасия Алвандян, Элӗк тӑрӑхӗ. Ҫавӑн пекех тӑван алӑ ҫупса кӗтсе илсе Марсель Нюма Тутарстан Республикин пики Анастасия Алексеева васкать. Не успеваем, не успеваем, ой, не успеваем. Ой, ой, как хорошо, что вы уже здесь. Ой, слава богу, успеем. Вам уже объяснили, что будем делать? Нет? Ой, так на пристань набережной Челны скоро подъедет тысяч молодых людей. Выросла Так, пӗлместӗр. а, так они в нашем городе же впервые. Надо их встретить как следует. Будем встречать. Так, давайте привет, при, то есть порепетируем, давайте. Где ваши ручки? Раз, два, три, четыре, пять, Раз, два, три, четыре. Хлопаем, хлопаем. Раз, два, три, раз, два, три, четыре. Так, подожди-ка ты. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Молодцы, молодцы, молодцы. хӑйсемпе паллаштараҫҫӗ черетлӗ пике Чӗмпӗр хулинчен Ксения Борисова. Маттур, тавтапуҫ! Сцена ҫине тухакан пикене алӑ ҫупса хавхалантарар. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчен килнӗ Юлия Васильева. Йӗпреҫ пики пулчӗ. Ҫавӑн пекех тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илсемӗр. Сирӗн ума Елчӗк пики Юлия Воронцова васкать. Ман юратнӑ асанне сан илемлӗ кӗвӗпе шӑнкӑртатса тенкипе тухнӑ эпӗ ҫын умне. Тухья тӑхӑннӑ пуҫа Ҫивӗтленӗ ҫӳҫене вӗтӗ тӗрӗллӗ саппун илем кӳрет пӗкене. Ҫӗр ҫул ҫитрӗ ял хорне, эс ҫӳретсен юрлама. Халӗ вара хӑш чухне килкелеҫ пирӗн киле. Халӗ те мӑн асанне ватӑлма пӗлместӗн те. Шӑнкӑр-шӑнкӑр юррине эс юрлан чунна уҫма. Ку кӗпе кӑшт маларах пулнӑ ун мӑн асаннен. Халӗ вара курӑрах эпӗ те ҫак кӗпепе. Шантарап мӑн асанне сан илемлӗ кӗпӳпе. Шӑнкӑр-шӑнкӑр тенкисем юлӗҫ халӑх асӗнче. Мӑн юратнӑ асанне, итлесем эп сан валли шӑрантарӑп юррине, эс чунтан юратнине. Тутар Пӑва районӗнчен кил Герасимова пултарулӑхӗпе Ксения Герасимова. умне ҫавӑн пекех тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илсемӗр Карина Григорьева Муркаш тӑрӑхӗн пики васкать. Муркаш пикине алӑ ҫупса хапӑл тӑвар. Карина Григорьева. Маттур чӑваш пикисем, чӑннипех те питӗ пултаруллӑ. Сцена ҫине тухакан пике Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен Виктория Дмитриева. Виктория Дмитриева. Чӑваш ҫӗршывӗ вӑл анлӑ та пуян. Акӑ Тутар тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ Юлия Еремеева хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарать. Йышӑнсамӑр. Ӗлӗк-авалтан Тутарстан чӑвашсем уявра Кирия-Икирия вӑйӑ выляма юратнӑ. Унта каччӑсемпе хӗрсем пӗр-пӗринпе паллашнӑ, туслашнӑ. Кӗркунне вара туйсем вылянӑ. кайрӑн та, чӗрем ӳлет, ӳлет. Эс кайрӑн та, ман чунӑм та пӑрланчӗ. Эс кайрӑн та, тӳпе йӗрет, йӗрет. Йывӑҫ ҫулҫи хумханчӗ тӗмӗнчен. Анне, килет часах мерчен. Калаҫнӑ туйӑнать манпа. Эп пурӑнӑп, сывлатӑп пӗр санпа. Тӗнче илемӗ сансӑр хитре мар. Тӗнче ӑшшийӗ сансӑр ӑшӑ мар. Йӗри-тавра пурӑнать тӗнче хаш сывласа. Ман чӗре ҫунать кӑварланса. Ҫунать, ҫунать, чуна туйса. Анчах ӑшшийӗ ҫук. Эс ҫеҫ ӑна пултарнӑ ӑшӑтма. Эс ҫеҫ пултарӑн чунӑма ӑнланма. Ман юратас килет чунтан, чун савнӑ тусӑма. Ирӗкленсе кайнӑ янратӑр юрату юрри кашнийӗнче пирте. Юрату мана ҫӑлтӑрсем ҫуха, пӗр-пӗрин кураҫ йӑл кулать. Юрату мана чӗресен тӑвать, пӗр-пӗрин патне туртӑнать. Ҫавӑн пекех тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илсемӗр Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗн пики Мария Иванова сцена ҫине тухать. Вӑрҫӑ тухнӑ, тени пуҫласа илтӗнсен чылайччен тӑрать ахӑрса. Мӑнкун хыҫҫӑн кӑна тухрӑм эпӗ качча, Питӗре чӗререн юратса. Эп амӑшӗ пулма хатӗрленетӗп. Ку вӑрттӑнлӑх, ку вӑрттӑнлӑх, туссем. Эп ҫеҫ, эп ҫеҫ ҫак хыпара пӗлетӗп. Епле телейлӗ петӗр эс пӗлсе. Повестка сӑмах, чи хӑрушӑ сӑмах. Повестка сӑмах, пӑр пек сивӗ сӑмах. Повестка илсе пачӗҫ Петӗре. Ҫак кун шӑпах Ванюш повестка илнӗ. Епле ҫурӑлмарӑн-ши чӗрем? Кун пек пулассине тен эсӗ пӗлнӗ? Пуҫтарӑнма пӗр талӑк та пӗр каҫ. Унтан ытла ман Петӗре кӗтмеҫҫӗ. Тата пӗр уйӑх парӑр-ха пире. Тархасшӑн, тархаслатӑп. Ҫук, илтмеҫҫӗ. Ҫил-тӑманӗ улать те улать, те тӑман пур, те ку выҫӑ кашкӑр. Эп ларатӑп сӑпка умӗнче. Ҫывӑр, ывӑлӑм, ҫывӑр, ан макӑр. Ҫывӑр, ывӑлӑм, тӗлӗк курсан пӗччен мар эп текех, эпир иккӗн. Ҫӳлти Турӑ, упра витере, тархаслатӑп сана, тилмӗретӗп. Алӑка почтальон чылайччен уҫаймарӗ. Пит нумай тӑчӗ вӑл пӑлтӑрта. Такамран темшӗн вӑл каҫару тархасларӗ. Такамран ыйтрӗ вӑй унтан. Хамӑн алӑкӑма хамӑн тиврӗ уҫмашкӑн. Сӑпкари ачаран уйрӑлса. Кӳршӗ хӗрӗ мана хальхинче мӗн каласшӑн? Ма тӑрать вӑл куҫҫуль юхтарса? Пӗтӗмпех, пӗтӗмпех ҫийӗнче йӑпӑтлантӑм. Тинкерсен ҫамрӑк хӗр куҫӑмран. Ҫук сана ҫут тӗнче пуль чухӑнланмарӑм. Маншӑн эс самантрах аркансан. Ик хыткан алӑмпа ҫӳҫене ҫӑлмарӑм. Ҫурӑм ҫеҫ куҫҫульпе аллӑмри шурпута. Вӑрҫӑ пӗтнӗ тени пуҫласа илтӗнсен нумайччен тӑтӑм эпӗ хытса. Миҫе ҫул кӗтнӗ эпӗ ҫак ик сӑмаха Петӗре таврӑнмай курса. Таврӑнмарӗ ман Петӗр киле вӑрҫӑран. Ҫук, курмарӗ ачам ашшӗне. Сӑнӳкерчӗкӗ таса турӑш пек йӑпатать чунӑма чӗрене. Мӑнуксем те пур-халь. Мӑнуксен ачисем асанне теҫҫӗ ӑшшӑн мана. Петӗр ҫеҫ аякра, Петӗр ҫеҫ вӑрҫӑра тӗп тӑвать, аркатать тӑшмана. Нумай мар упӑшкам, нумай мар тата кӑшт тӗл пулатпӑр кӗҫех ак санпа. Эп пӗлетӗп, Петӗр, тахҫанах эс мана кӗҫех утӑпӑр пӗр сукмакпа. Хаклӑ куракансем, 11-мӗш номерлӗ пике Кира Козлова кӑшт кӑна каярах тухӗ сирӗн пата. Халӗ вара 12-мӗш номерлӗ пикене Анастасия Мазуровӑна кӗтсе илсемӗр. Татьяна Назарова сцена ҫинче. Халӗ вара тӑванӑмӑрсем Полина Никитина пултарулӑхӗпе паллашар. Вӑл Тӑвай тӑрӑхӗнчен килнӗ. Полина Никитина. Илемлӗ те пултаруллӑ пирӗн чӑн чӑваш пикисем Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчен килнӗ Екатерина Павлова пултарулӑхӗпе паллашар йышӑнсан. Екатерина Павлова. Ҫамрӑклах тӑлӑх арӑма юлтӑм. Юрать-ха, пӗртен пӗр ывӑл пур. Вӑл та ашшӗсӗр ӳсрӗ. Салтака кайма та вӑхӑт ҫитрӗ ӗнтӗ. Ҫемьене тӑрантакан манӑн Кӗрӳш. Маттур ывӑл ҫитӗнчӗ. Кӗҫех ӗҫрен килмелле. Ӑна валли апат хатӗрлем-ха. Килте ывӑлӑм, килте сана кӗтетӗп. Ак апат хатӗр. Анне, эсӗ тӳрех хӑраса усал хыпар пӗлтертӗн. Вӑрҫӑ пуҫланӑ. Нимӗҫ фашисчӗсем пирӗн ҫӗршыва тапӑннӑ. Эй, Турӑ, мӗн пулӗ-ши ӗнтӗ? Ан хурлан. Нимӗнле тӑшман пире ҫӗнтерет. Эпир паттӑр халӑх, пурте кар, тӑратпӑр. Ҫав пек пултӑр, ывӑлӑм, ҫав пек пултӑр. Кӗҫтук, вӑрҫӑ пуҫланӑ. Мӗн пулать халь ӗнтӗ пирӗнпе? Сана кунта илсе кайӗҫ. Кӗҫерук, аннеҫӗм, Ытлашши ан пӑлханӑр-ха. Халех ҫар комиссариатне каятӑп та пӗтӗмпех. Эпӗ ӑна упратӑп. Каялла ҫӗнтерӳпе килӗп. Чипер пурӑн, сывӑ юл. Тӑшмана ҫӗнтеретпӗрех. Ҫав пек пултӑр, ывӑлӑм, ҫав пек. Эпӗ килетӗп! Эпӗ килетӗп! Эпӗ килетӗп! Эпир сана кӗтетпӗр. Эпир сана кӗтетпӗр. Эпир сана кӗтетпӗр. Ҫавӑн пекех хисеплӗ куракансем Елчӗк пикине Елена Плотниковӑна алӑ ҫупса кӗтсе илсемӗр. Елена Плотникова, ну шутсӑр хитре ташларӗ, алӑ ҫупса тав тӑвар. Сцена ҫине вара Етӗрне пики тухать Ангелина Яковлева. Ҫавӑн пекех Шупашкар тӑрӑхӗн пикине Марина Яруткинана та тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илсемӗр. Красноармейски тӑрӑхӗнчен килнӗ пике те хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарма васкать. Кира Козлова тархасшӑн тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илсемӗр. Хӗрсем, мӗн-ши вӑл юрату? Ҫурхи вӑрманта саркайӑк юрлать, саркайӑк юрлать, сасси янкаять. Ҫурхи ӑшӑ тӳлек лӑпкӑ каҫсенче эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туянпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Ҫурхи ӑшӑ тӳлек лӑпкӑ каҫсенче эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туянпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Ӑнсӑртран сана куртӑм вӑйӑра, Куҫӑмсем те санӑн йӑл кулаҫ кӑна. Ах, юратула выляма кирлӗ мар, Юратула, юрату вӑл выляма, Юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар, Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, Юратупа, юрату вӑл выляма, Юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар, Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Тӗнчере пӗрре юрату кӑна, юрату сӑмахӗ ҫунтарать чуна. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар, юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар, ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар, юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар, ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар, ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар, ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Юратупа выляма кирлӗ мар, юратупа, юратупа. Тавтапуҫ, маттур, тӑвӑллавлӑ ҫупса хавхалантарар пултаруллӑ пикесене. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, Пӗтӗм Раҫҫейри Раҫҫей чӑваш пики 2023 конкурс юлашки пайӗ пулчӗ. Халӗ вара жюри пайташӗсене йывӑр ӗҫе ӑсататпӑр. Вӗсен пӗлмелле кам хӑш вырӑн йышӑнать. Ҫавӑнпа та айтӑр вӗсене тепӗр хутчен тав тӑватпӑр алӑ ҫупса. Пӗтӗмлетӳ тума ӑсататпӑр. Пирӗн уяв вара малалла пырать, кӗҫех гала-концерт пуҫланать. Унччен вара сирӗн ятпа илемлӗ юрӑ парнелет. Чӑваш наци конгресӗ йӗркелекен Кӗмӗл сасӑ фестиваль-конкурс лауреачӗ Алина Савельева юрлать. Пулса чупса пынӑ чухне ларнӑ чӗркуҫҫи ҫине, чӗркуҫҫи ҫине эп ларамар, эп ларамар, эп ларамарӑм ывӑнарӑм. Чунӑмра ҫунара, ҫунара, ҫунара. Хӗвел анать, те каҫ пулать, пулмасть тесе ыталать, тесе ыталать. Тепӗр юрӑ Альбина Юрату сӑввипе Юрий Кашкӑр кӗвӗленӗ юрӑ Шур юр тархасшӑн. Чӑваш эстрада артисчӗ Алина Савельева. Браво! Маттур! Хаклӑ куракансем, паянхи уяв Раҫҫей чӑваш пики 2023 конкурс вӗҫленсе пырать. Кирек мӗнле пулсан та тӗнче малашлӑх пуррипе кӑна аталанать. Малашлӑх вара пирӗн ачасенче, малашлӑх нумай тӗллевлӗ. Малтанах вӑл тӑван ҫӗршыва, аттепе аннене, ҫӑкӑр-тӑвара хисеплесе пурӑннине тӗпе хунипе палӑрса тӑрать. Хамӑрӑн йӑх тымарне упрама кирли ҫинчен йыхравлать. Ҫак конкурс Пӗтӗм Раҫҫейри чӑвашсен хушшинчи культура ҫыхӑнӑвне, тӑван чӗлхене ҫирӗплетес ӗҫре пысӑк вырӑн йышӑннине тепӗр хут палӑртрӗ. Ламран лама пыракан, сыпӑкран сыпӑка килекен ӑшпиллӗх, чыслӑх, ирӗклӗх тата таса чунлӑх, ыркӑмӑллӑх пирӗн ҫамрӑксенче пурах. Чӑнласах та ҫапла, пӗринчен тепри пирӗн пикесем илемлӗ, ӑслӑ, пултаруллӑ, хӳхӗм чӑваш пикисем. Аса илер-ха паян ҫак сцена ҫине тухнӑ ҫамрӑк пикесене. Вӗсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хавхалантаратпӑр юлташсем. Йышӑнсамӑр. Пӗтӗм Раҫҫейри Раҫҫей чӑваш пики 2023 конкурсра хутшӑнакансем. Пӗрремӗш номерлӗ пике Анна Авандян, Элӗк районӗ. Анна Авандян, Элӗк тӑрӑхӗнчен. Анастасия Алексеева, Тутарстан Республики. Ксения Борисова, Чӗмпӗр хули. Юлия Васильева, Йӗпреҫ тӑрӑхӗ. Юлия Воронцова, Елчӗк тӑрӑхӗ. Ксения Герасимова, Тутарстан Республики, Пӑва районӗ. Карина Григорьева. Муркаш енрен. Виктория Дмитриева, Ҫӗнӗ Шупашкар хули. Юлия Еремеева, Тутарстан Республики. Мария Иванова, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗ. Кира Козлова, Красноармейски тӑрӑхӗ. Анастасия Мазурова, Комсомольски тӑрӑхӗ. Татьяна Назарова, Пушкӑрт Республики. Марина Никитина, Тӑвай тӑрӑхӗ. Екатерина Павлова, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчен. Елена Плотникова, Елчӗк тӑрӑхӗ. Ангелина Яковлева. Етӗрне енӗнчен. Марина Яруткина, Шупашкар тӑрӑхӗ. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, ҫӗнтерӳҫӗсене эпир паян кӗҫех пӗлетпӗр, чыслатпӑр, ҫавӑнпа та пурне те каҫхи концерта курма йыхравлатпӑр. Паянхи пулӑм тӑван халӑх йӑли-йӗркине сыхласа хӑварас. чӑвашӑн туслӑхне тата хӑватне ҫирӗплетес ӗҫре хӑйӗн тивӗҫлӗ вырӑнне йышӑнасса шанатпӑр. Сцена ҫинче Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ Валерий Леонидович Клементьев кӗҫех тухать. Вара паллӑ пулать, кам пӗрремӗш вырӑн, иккӗмӗш вырӑн гран-при ҫӗнтерӳҫӗсем. Унччен вара концерт пулать, тӑванӑмӑрсем. Чӑваш пикисен пӗтӗм ҫитӗнекен ӑрусен хӑвачӗ нихӑҫан та ан пӗттӗрччӗ, юлташсем, пирӗн ҫутӑ малашлӑх пултӑрччӗ. Пирӗн уяв каҫӗ вӗҫленсе пырать. Сывпуллашиччен вара пирӗн хӗрсене тепӗр хутчен алӑ ҫупса ӑсататпӑр та гала-концерта куҫатпӑр. Юрать-и? Гала-концерт антракт хыҫҫӑн тепӗр вунӑ минутран пуҫланӗ. Евгений Николаев. Алина Селева. Юрий. Тавах. Маттур. Алена Сильвин. Тӑванӑмӑрсем кӗтнӗ самант тинех те ҫитрӗ. Куракансемшӗн те, пирӗншӗн те, пикесемшӗн те хумхануллӑ самант. Кӗҫех пӗтӗм вӑрттӑнлӑха уҫса паратпӑр. Ҫавӑнпа та эсир хатӗр пулсан эпир пуҫлатпӑр. Тӑванӑмӑрсем тӑвӑлнӑ алӑ ҫупса кӗтсе илер-ха Чӑваш пики 2023 конкурса хутшӑнакан пикесене. Чӑваш пики 2023. Маттур та пултаруллӑ, хӳхӗм, илӗртӳллӗ, яштака чӑн чӑваш пикисем. Анна Аландян, Элӗк енӗ. Анастасия Алексеева, Тутарстан Республики. Ксения Борисова, Чӗмпӗр хули. Юлия Васильева, Йӗпреҫ тӑрӑхӗ. Юлия Воронцова, Елчӗк тӑрӑхӗ. Ксения Герасимова, Тутарстан Республики. Карина Григорьева, Муркаш ен. Виктория Дмитриева, Ҫӗнӗ Шупашкар Юлия Еремеева, Тутарстан Республики. Мария Иванова, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗ. Кира Козлова, Тӑран ен. Анастасия Мазура, Комсомольски тӑрӑхӗ. Татьяна Назарова, Пушкӑрт Республики. Марина Никитина, Тӑвай тӑрӑхӗ. Екатерина Павлова, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗ. Елена Плотникова, Елчӗк тӑрӑхӗ. Ангелина Яковлева, Етӗрне тӑрӑхӗ. Марина Ярухина, Шупашкар тӑрӑхӗ. Акӑ вӗсем чи илемлӗ те маттур, пултаруллӑ чӑн чӑваш пикисем. Конкурсӑн пӗтӗмлетӗвне пӗлтерме сцена ҫине жюри пайташӗсене тухма йыхравлатпӑр. Жюри председателӗ Вязов Павел Николаевич Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ. Ҫавӑн пекех Карпов Юрий Михайлович Волгаремстрой яваплӑ обществӑн генеральнӑй директорӗ, Елчӗк ен ентешлӗхӗн председателӗ. Муллин Алексей Васильевич, Деловые дороги яваплӑ обществӑн генеральнӑй директорӗ, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн советникӗ. Чанкина Сильвия Николаевна, Тутарстан Республикинчи Чӑваш хӗрарӑмӗсен союзӗн председателӗ, Чӑваш наципе культура автономийӗн канашӗн пайташӗ, Хусанти нумай нациллӗ вырсарни шкулӗн чӑваш уйрӑмӗн ертӳҫи. Засыпкина Людмила Вячеславовна, Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи хастар ҫамрӑксен обществӑлла организацийӗн пайташӗ, Чӑваш эстрада артисчӗ. Павлова Диана Станиславовна, чӑваш эстрада юрӑҫи. Максимов Олег Дмитриевич, уйрӑм предприниматель. Елена Шурту, чӑваш халӑх артисчӗ. Хаклӑ хӑнасем тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн алӑ ҫупса пирӗн жюрисене сцена ҫине васкататпӑр. Хаклӑ тӑвансем, ентешсем, кунта пухӑннӑ ҫынсем, хаклӑ чӑваш пикисем. Чӑнах та паян тепӗр хут каласшӑн, чӑваш пикисен питӗ пысӑк уяв. Паянхи кун ҫак сцена ҫинче пухӑннӑ пикесем питӗ вӑйлӑ хӑйсен маттур пулнине кӑтартрӗҫ. Пире вӑл савӑнтарать, эпир вӗсемшӗн савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен питӗ пысӑк культур, чӑваш культурине малалла аталанас пирки талантсем нумай. Хӑйсене кӑтартаҫҫӗ. Пирӗн чӑваш культурине аталанса пыма пулӑшать. Эп вот 2006 ҫултанпа ҫак конкурсра жюринче пулса эпир чем малалла каятпӑр, пирӗн питӗ хӗрсем маттурлансах пыраҫҫӗ. Ытти регионсенчен килнисем тоже питӗ маттур вӗсене кӑтартаҫҫӗ. Пӗлтӗр те иртнӗ конкурсра ҫавӑн пекех питӗ килӗшӳллӗ пулчӗ. Пӗршер очко разница, кӑҫал та ҫавӑн пек пулчӗ. Ну, мӗн тӑвас, талантсем, талантсем. Тавтапуҫсем, пурне те хӗрсем. Пирӗн туслӑх жюри паян вообще, эп шутлатӑп, питӗ пӗрне-пӗри ӑнланса, пӗр-пӗринпе калаҫса питӗ лайӑх оценкӑсем пачӗ. Акне турӗҫ кашни граждана ҫакӑнта пухӑннисем. Эп савӑнап, конечно, пирӗн ҫавӑн пек ӑнланман ыйту пулмарӗ. Пурне те ӑнлантӑмӑр эпир пӗр-пӗринне калаҫса пӗтӗм ыйтусене тавӑрса патӑмӑр. Халӗ пӗринпе ҫакӑнта паян килнӗ чӑваш пикисене ҫакӑнта килнисене пурне те тав сӑмахӗсене калатпӑр ӗнтӗ пурте. Вӗсене парнесем паратпӑр. Вӗсене пӗр тепӗр хут тавар сӑмахсем тавтапуҫ сире пурне те. Тавтапуҫ ҫакӑнта килнӗшӗн эпир сире малалла та ытти конкурссенче те ӑшӑ кӗтетпӗр. Тавтапуҫ. Раҫҫей чӑваш пики 2023 конкурсра хастар хутшӑннӑшӑн дипломпа парне йышӑнсамӑр. Алвандян Анна. Диплом. Ӗлӗк тӑрӑхӗн пики Анна Алвандян тӑвӑллӑ ҫупса юлташсем. Диплом. Алексеева Анастасия. Тутарстан Республикинчен килнӗ пике Анастасия Алексеева ӑна та тӑвӑлӑн алӑ ҫупса хавхалантарать. Воронцова Юлия. Елчӗк тӑрӑхӗнчен килнӗ пике. Ксения Герасимова, диплом. Тутарстан Республикинчен килнӗ пике Ксения Герасимова. Виктория Дмитриева. Ҫӗнӗ Шупашкар. Мария Иванова. Дипломпа чыслатпӑр. Алӑ ҫупса. Сӗнтӗрвӑрри. Кира Козлова. Трак ен. Екатерина Павлова. Хастар хутшӑннӑшӑн диплом. Сӗнтӗрвӑрри. Елена Плотникова. Хастар хутшӑннӑшӑн диплом. Тӑвӑлланӑ ҫупма манса каймастпӑр, хисеплӗ хӑнасем. Ангелина Яковлева. Етӗрне тӑрӑхӗнчен. Марина Ярюткина, Шупашкар районӗ. Тӑвӑллӑн тӑвӑллӑн алӑ пирӗн пултаруллӑ маттур пикесене. Халӗ вара номинацисем патне куҫатпӑр. Хастар пултаруллӑ пикесем дипломсем ҫӗнсе илчӗҫ. Тархасшӑн. Кӗтнӗ самант, чӗресем хытӑрах та хытӑрах тапаҫҫӗ. Кам-ши вӑл? Гран-при ҫӗнтерӳҫи. Куракансем кӑмӑлланӑ пике Мазурова Анастасия. Комсомольски тӑрӑхӗнчен килнӗ пике Анастасия Мазурова. Куракансем кӑмӑлланӑ пике Анастасия Мазурова. Асӑнмалӑх сӑнӳкерчӗк тархасшӑн. Чыслӑ парнесем, диплом, чечек ҫыххи тата ытти нумай-нумай илемлӗ парнесем. Чӑваш Ен тулашӗнчи чи пултаруллӑ пике. Чӗмпӗр тӑрӑхӗ Ксения Борисова. Чӑваш Ен тулашӗнчи чи пултаруллӑ пике Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен Ксения Борисова. Тӑвӑлӑн тӑвӑлмалла ҫупса саламлатпӑр Ксенияна. Эпир вара пирӗн чыслава малаллах тӑсатпӑр. Черетлӗ номинаци. Хӳхӗм пике. Карина Григорьева. Муркаш тӑрӑхӗ. Чи хӳхӗм пике икӗпин те ҫирӗпеҫҫӗ. Карина Григорьева, Муркаш ен. Тӑвӑлӑн, тӑвӑлӑн алӑ юлташсем. Асӑнмалӑх сӑнӳкерчӗк. Ҫивӗч ӑс-тӑнлӑ пике номинацире ҫӗнтерет. Полина Никитина, Тӑвай ен! Чи ҫивӗч ӑс-тӑнлӑ пике, Тӑвай ен! Полина Никитина! Полинӑна хаклантарма манмастпӑр, юлташсем, тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн алӑ ҫупатпӑр. Сӑнӳкерчӗк асӑнмалӑх, савӑнмалӑх тархасшӑн. Эпир вара хамӑрӑн чыслама малаллах тӑсатпӑр, юлташсем, эсир хавхалантарасса шанатпӑр. Акӑ вӗсем пирӗн маттур та пултаруллӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ, хӳхӗм, чӑн чӑваш пикисем. самант. Чӗресем тата хытӑрах тапаҫҫӗ. Хумхануллӑ вӑхӑт. Кам-ши вӑл ҫӗнтерӳҫӗ? Тараватлӑ пике Татьяна Назарова. Пушкӑрт Республики Татьяна Назарова. Тараватлӑ пике. Эпир сана Пушкӑрт ҫынни пулнӑ май хам ятпалан ҫакӑн пек алшӑлли парнелесшӗн. Сан ҫемье ҫавӑрса килте ҫакӑн пек хӑнасене кӗтсе илме яланах тараватлӑх пултӑр. Ӗмӗрлӗхе сана манран халӑх артистки. Сан та халӑх артисчӗ пулмалла пултӑр. Сӑнӳкерчӗксем тунӑ мӑшӑра эпир алӑ ҫупса хавхалантаратпӑр. Тата тепӗр икӗ номинаци кӑна юлчӗ. Ман алра пӗр номинаци. Эп телейлисенчен пӗри. Маларах пӗлетӗп кӑштах. Вице Раҫҫей чӑваш пики 2023 Юлия Васильева! Йӗпреҫ тӑрӑхӗ. Вице Раҫҫей чӑваш пики 2023 Юлия Васильева! Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчен. Маттур! Чи илемлӗ чечексем, чи илемлӗ пике валли пирӗн Юля валли. Сӑнӳкерчӗк тархасшӑн. Юлия Васильева. Вице Раҫҫей чӑваш пики. Кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Юлташсем эсир хумханатӑр-и? Раҫҫей чӑваш пики 2023. Юлия Еремеева! Тутарстан Республики! Акӑ чи хӳхӗм, чи пултаруллӑ, чи черчен, чи илемлӗ чӑваш пики! Раҫҫей чӑваш пики 2023 конкурсӑн ҫӗнтерӳҫи! 2023 ҫулхи Раҫҫей чӑваш пики конкурс ҫӗнтерӳҫи Юлия Еремеева. Сцена ҫине Чӑваш наци конгресӗн президентне Клементьев Валерий Леонидовича йыхравлатпӑр. Эпӗ ҫавӑн пекех сцена ҫине Николай Федоровича кӑларма тытатӑп. Хисеплӗ тӑвансем, кӗтнӗ вӑхӑт ҫитрӗ, чӑнах та питӗ савӑнатпӑр. Пултаруллӑ пике, эпир ӑна тахҫанах пӗлетпӗр, тӗрлӗ регионсенче ҫӳрет вӑл. Чӑнах та, мӗн каламалли пур, эсир жюрисене ӗҫленине хам кайса пӑхрӑм. Пӑхса лартӑм, чӑнах та, штуал тӑрӑх, чӑнах та вӑл пирӗн паянхи ҫӗнтерӳҫӗ. Пурне те тепӗр хут тав сӑмахӗ калатӑп. Яланах пӗрле пулар. Пикесем, вӗсем кашни ҫултан ҫавӑн пек конкурс шайне пирӗн тата ҫӳлти шая ӳстерес пулать. Пӗрле пулсан эпир ӑна тума пултаратпӑр. Николай Федорович парне тархасшӑн вара. Эпӗ те Олег Леонидович Максим патне хутшӑнатӑп. Тата ҫавна каласшӑн, сире пурсӑра та мӗнпур конкурсантсене, кам хутшӑннисене тата вӗсене хатӗрленекенсене тата вот ҫавӑн пек мӗнпур кунти куракансене, паянхи кунта пӗрле ӗҫленисене, жюрие пурне те тав тӑватӑп. Чӑнах та питӗ лайӑх. Калӑпӑшӗ те пысӑк, регионсенчен миҫе хальхи вӑхӑта пӑхмасӑр пурте пуҫтарӑнса ҫакӑн пек конкурс ирттерни питӗ шайлӑ тесе шутлатӑп. Тата пурсӑмӑра та ҫитес ҫитсе пыракан ҫӗнӗ 2024 ҫул ячӗпе пурсӑра та чун-чӗререн саламлатӑп. Сывлӑх, ырлӑх, телей, юрату тата ҫакӑн пек пӗрле пулса ҫакӑн пек нумай мероприятисем ирттермелле пултӑр. Тавтапуҫ сире пурсӑра та. Ну, халӗ Хамран Юлина сертификат Путевка санитари-оздоровительный комплекс «Жемчужина Чувашии». Вунӑ Тепӗр хутчен тӑвӑллӑн-тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламлар-ха пирӗн пултаруллӑ Юльӑна. Тата вот Юлина ертсе пыраканни хатӗрлекене Сильвия Чаркина. Сильвия, сире пысӑк тав. Хисеплӗ чӑвашсем, чун-чӗререн юратнӑ тӑвансем, сире паян ҫак Шупашкар хулинче пире ҫав пек ӑшӑ кӗтсе илнӗшӗн пысӑк тав. Ку пикесене пурне те питӗ маттур эсӗр, чаплӑ, пирӗн чӑваш нацийӗн пуласлӑхӗ эсӗр тесе калас килет манӑн. Тата пуҫ тайса ашшӗ-амӑшӗсене, руководителӗсене, вӗрентекенӗсене тав сӑмахӗсем. Эсир питӗ пултаруллӑ, чун-чӗререн чӑваш культуришӗн, историшӗн, чӗлхине аталантарассишӗн тӑрӑшакан ҫынсем. Сире пурсӑра та пысӑк тав, астӑвӑмлӑн алӑ ҫупса пӗр-пӗрне тав тӑвӑр-ха тархасшӑн. Юльӑна вара ӑнӑҫу сунатӑп, вӑл питӗ пултаруллӑ хӗрача. Кӑҫал вӑл пӗтӗм Тутарстанра тӗрлӗ тӗрӗк халӑхӗсен конкурсӗнче ӑмӑртса пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Паян вара ҫак конкурсра чӑваш пикисен хушшинче те татах пирӗн чӑваш культури мӗнле пуян та илемлине кӑтартрӗ, чыслӑ кӑтартрӗ. Тавтапуҫ сире пурсӑра та. Хаклӑ конкурсантсем, эп председатель жюри амӗнчен ҫакӑнта пирӗн конкурсантсене хамӗнчен парне парасшӑн. Паян эп конкурс ирттернӗ чухне видимо пӗр семье килӗшрӗ. Виҫ ачапа килнӗ кунтан Чӗмпӗртен. Сами пӗчӗкки уйӑх та Асли кунта питӗ пысӑк вырӑн йышӑнчӗ. Кӗҫӗнни юнашарра юрлать, питӗ килӗшет. Ҫавӑнпа та паян ҫак Борисовсен семйине эп ҫак конверта парасшӑн. Саламлатпӑр Борисовсен ҫемйине, тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн алӑ ҫупса сцена ҫине тухма йыхравлатпӑр. Кӑҫал пирӗн 2023 ҫулхи вӑл пирӗн ачан телейлӗ ҫулӗ. Ҫавӑнпа ҫаксене пӑхсассӑн питӗ чун савӑнать. Ҫавӑнпа эп шутларӑм ӗнтӗ, ҫак ҫак ачасене хоть кӑштах та кӑштах палӑртса хӑварасшӑн, вӗсем Шупашкара килсе ҫакӑн пек питӗ пысӑк чӑваш пики конкурсне килнӗ. Тавтапуҫ сире. Юлташсем эпир те тӑвӑллӑн-тӑвӑллӑн. хавхалантарар-ха пултаруллӑ пикене. Тата паллах, унӑн ҫемйине. Тата Ҫӗнӗ Шупашкарта килнӗ Дмитриева Викторине тоже питӗ вӑйлӑ ташӑшӑн салам ваша. Дмитриева Виктория Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен килнӗ пике тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн алӑ ҫупса саламлаканӑ. Халӗ пурте общий фондӑн тӑратпӑр. Номинаци илнисем, хӗрсем пурте малалла тухатӑр. Жюрисем, хутшӑнӑр кунта. Тархасшӑн тухӑр. 2023 ҫулхи Раҫҫей чӑваш пики ята тивӗҫлӗ пике Юлия Еремеева, Тутар Республики тата конкурсра хутшӑнакансем, жюри пайташӗсем, конгресс юлташӗсем сцена ҫинче асӑнмалӑх сӑнӳкерчӗк. Паян эпир сирӗнпе чи илемлӗ те пултаруллӑ чӑваш пикисемпе паллашрӑмӑр. Вӗсен юрри-ташшисене курса килентӗмӗр. Хисеплӗ туссем, Чӑваш наци конгресӗн пайташӗсем, эсир чӑваш халӑхне юратнӑшӑн, унӑн йӑли-йӗркине хисепленӗшӗн, пирӗн Чӑваш Ен тата пуянрах та илемлӗрех пултӑр тесе тӑрӑшнӑшӑн эпир чӑннипех те питӗ мухтанатпӑр. Ҫепӗҫ те илемлӗ, кӑмӑллӑ та тараватлӑ хӗрсем. Сирӗн хастарлӑхпа, сирӗн илемпе эпир киленетпӗр, эпир савӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та пурне те, малашне те тухӑҫлӑ ӗҫсем туса пыма ӑнӑҫу сунатпӑр. Хисеплӗ куракансем, килнӗ хӑнасем, юлташсем, тӑвансем. Ҫакӑнпа пирӗн уяв каҫӗ вӗҫленчӗ. Сывӑ пулӑр! Тепре тӗл пуличчен! Тепӗр хут пурне те саламлатпӑр! Ҫӗнӗ ҫулта телей, сывлӑх, ӑнӑҫу, юрату! Ман кӑмӑлсем питӗ савӑнӑҫлӑ. Пурне те пурне те пысӑк тав каласшӑн. Пӗрремӗш аттепе аннене, ҫемьене, юлташсене, ҫывӑх ҫынсене, ман руководительсене. Тата организаторсене конкурссене пысӑк-пысӑк тав. Ертӳҫӗсем ӗнтӗ руководительсем. Ертӳҫӗсем. Тата Эс чӑнах та хатӗрленнӗ вӗт ҫак конкурса нумай кала-халӗ. Эпӗ Красноярскра пулмарӑн-и-ха нумай пулмасть кана. Унччен тата ӑҫта пултӑн, ҫавсем кала-ха. Кӑҫал чӑнах та 2023 ҫул тем пек пултаруллӑ пулчӗ пирӗншӗн. Навруз Гузелере те хутшӑнтӑмӑр, тӗрлӗ мероприятисем те турӑмӑр. Кайран Красноярска кайса килтӗм. Унта нацисем хушшинче Азия Сибирь ятлӑ конкурсра финалистка пултӑм. Ҫак чӑваш пики конкурсне те питӗ-питӗ тӑрӑшса хатӗрлентӗм. Чӑнах та пӗтӗм вӑя кунта ятӑм. Ҫавӑнпа та пысӑк тав мана жюрисем пӗрремӗш вырӑн панӑшӑн. Питӗ лайӑх, тавтапуҫ.